Сахаяна Саргылана туох биэрдим? Разрешение говорить диэн биэрдим. Завалла Литиновна дьэ киэһэнэн чэйдик иһиллэбит. Алло, иһиллэбин дуо? Да, слышно. Ага, хорошо. Алло, баарбын. Так, эфирдаабатах ыраатта. Көстөбүн да? Так, блин, барыгыта разрешить говорить диэн биэриэм эрэ. Үчүгэйдик иһиллэбин, көстөбүн, бары миин көрөҕүт? Да, видно, слышно. Көстөр, иһиллэр. Көстөр аһа. Хорошо, дьэ сөп, бэт. Текиһэ, текиһэ. Так, не беспокоить диэн кэһиэххэ. Так, оо, манна чисто барыгытыгар разрешить говорить диэн олордохпуна прямой эфир бүппэтэ буолуо. Кэлэр нэдиэлэни быһа диэбиккэ дылы Ол иһин пока аҕыйах киһиэхэ разрешить говорить диэтим, атыттарга оттон иһиллэр ини диэн эрэнэбин. А так оттон вопростар ини үөскээтэхтэринэ хайыахпыт буоллаа дии, манна киирэммин ким илиитин көтөхпүт микрофону холбоотоххутуна хаҥарыаххытын сөп. Манна орохтука разрешить говорить диэн эттим. Онтон холобура презентациябын холбоон кэпсээн хаҕалаатахпына диктофоннаргытын арааран кэбиһээрин сөп, чтобы друг другу не мешать, хорошо? Микрофоннаргытын, микрофоннаргытын онтон арааран кээһээрин. Отой тоҕо эрэ острый вопрос баар буоллаҕына, туохха суруйаарын сөп, комментарийдарга суруйаарын, ити бүтэһик хаҕалаан сотору хаҕалыахпыт диэн суруйбутум дии. Ол онно аллараа киирэн, то есть бу мантан ну хайдах эрэ гынан маны сворачивайдаан каналга тахсыахха сөп, ол онно Не посмотрел мне в глаза, не дал мне объяснить, не дал мне сказать. Ити бу Вика телевизорын наһаа тыастаах эбит аһаа. Ээ, ол телевизоргын кыратык кыччаттаар диэххэ. Так, вот, үтүө киэһэннэн кыргыттар. Наһаа үчүгэй, прямой эфирдаабатах ыраатта. Дьэ, билигин сэһэргэһиэхпит, кэпсэтиэхпит. Наһаа үчүгэй тема бэлэмнээтим. Успейдаан баран ыллаан иһин. Сөп, так, то пока кэтэһэр бириэмэбитигэр хайыаххайын бу оонньуу ыыппытым дии, факт обо мне диэн ол туһунан кэпсиэм һэ. Кылгастык ото бэйэбин билиһиннэрэ таарыйа пока ожидаем һэ. Дьиэ кэргэммэр бастакыбын диэн ити хайдах эрэ хитри суруйбатахпын быһыылаах. Дьиэ кэргэммэр бастакы оҕобун диэн һэ. Бу эмиэ куоска аватаркалааҕы звукун баһаалыстык пока ылан кээһиэм сөп. Мэһэйдиир. Знагым близнецы 4 июня төрөөбүтүм. 92 сыллаахпын. Ол иһин знагым близнецы. Ол иһин иккис факты элбэх баай киһи эмиэ суох диэбит этэ. Близнецыга майгыннаабаппын быһыылаах. Сөп. Так, үһүс буоллаҕына репетитордыы сылдьыбытым. Ити чахчы баар. 2007 сыллаахтан 2021-гэ дылы репетитордаабытым. Төрдүһүнэн оскуолаҕа бу төрдүс сыыһа этэ. Эһэ, оскуола сылдьан Китайга баран ылан кэлбитим диэн, Китайга буолбатах Японияҕа этэ. Японияҕа баран ыллаан кэлбитим. Эһэ. Республика үрдүнэн хас эрэ оҕо маннык эмиэ квотаҕа хапсыбыта быһыылаах. Олортон биир оҕо хатастан барыахтаах биир оҕо илиитин да атаҕын да тостоппут этэ. Ол оннугар били запасной вариант диэбиккэ дылы миигин ыҥырбыттара. Наһаа баран ыллаан кэлбитим. Били хомус туһунан умнан кээстим. Хомус тыыла имигэстик, били хоһуйар эйэҕэстик диэни ыллаабытым. Наһаа үчүгэй этэ. Японияҕа бараммын олох маннык наһаа да ыраас куорат эбит. Бэһис кылааһы бүтэрэн бэһис класс Аһаа, бэһис кылааһы бүтэрэн баран сайыныгар наһаа да ыраас куорат эбит, наһаа үчүгэй эбит диэн сэргээн аҕай астынан аҕай кэлбитим. Будданы игин баран көрбүппүт иһин Ничего хаартыскалар бааллар. Аны ол хаҕана фотоаппарааппыт били маннык туох этэ дии били арыллар пленка угаҕан иһин аны наһаа элбэх пленканы барытын хайаан испит этим иһин саһардан кээспит этим. Так, звук иһин барыларыгар эмиэ иһиллэр буолааччы бу комментарийдарбын параллельно көрө олоруом. Ким эрэ туох эрэ диэн суруйар дуу. Һээп, үлэһиттэрим эппиэттии олорор буолуохтаахтар. Сөп, вступить диэн кнопканы баттыахтааххыт. Итиннэ үлэһиттэрим билигин көмөлөһөллөр ини киирэннэр. Так, дальше барабыт. Дальше ханнык факты кэллибитий? Оскуола шуба салонугар муоста уһуйар этим ити бүгүн кэпсээбитим дии. Баар этэ. Ону өссө саамай күлэрим диэн ханаабын кытта ханаабын түһэрбэппин. Алтай маннык туох курдук этэ олох били самый ответственный человек в этом предприятии били ответственность за чистоту диэн олох маннык үрдүк дуоһунас курдук сананар этим һэ. Алин аҕыйах бириэмэҕэ оннук ахтыахха Елена Фурс диэн баҕар ким эрэ хаһан эрэ онно сылдьыбыта буолуо да оптимистка баар этэ вот. Онно брошь тахсар да онно киэһэ өттүтүгэр этэ дуу или киэһэ эрэ түтүөр этэ дуу. Аһа, алтыс факт пылана травмпуҥҥа регистратураҕа үлэлиир кэммэр элбэхтэ үөҕүллүбүтүм. Ол баар этэ. Охсус кэнниттэн, онус кэнниттэн, 11 кэнниттэн үс сыл быһа үлэлээбитим сайыннары. Ол онно дьэ арааһынай элбэх случайдар буолбуттара, элбэтэ онно олох били маннык тирии тирииҥ халыҥыыр диэбиккэ дылы онно сүрбаатык ааспыта үһү. Временнэй сылдьан нумерология курс бөҕөйбүтүм ити баар этэ, төрөөн баран роддомҥа розыгрыш розыгрыш ыыппытым ити эмиэ баар этэ. Отох маннык били бу 5 сыл тухары холобур олох тохтото иликпин һэ. Хас күн аайы да буоллар иһин биир туох эрэ расчеттар, эппиэттэр, консультациялар иһин биир бааллар. Кэргэммин кытары приложение көрсүбүтүм ити баар, 2019 сыллаахха Гербалаевтыы сылдьан клуб арыйбытым ити баар этэ. 2018 сыллаах 2018 19 сүрбэ сыллаахха Герблаевтыы дьыбытым, онно наһаа клубтаах этим, манна Хатаска киһи бөҕөлөөх этим. Онтон карантин хаҕаламмытыгар били заказтыыллара ыарахан баа буолан хаалбыта. Через ну ханнык эрэ атын дойдунан игин холобура ол иһин тохтоон хаалбытым. Бачаатын күүһүн наһаа сөбүлүүбүн. 2000 хүрбэ сыл хүрбэ сыла карантин буолуон иннинэ эмиэ сылдьыбытым. 19 сыллаахха биир сылы быһа сылдьыбытым. Бачаатаҕа эмиэ наһаа үчүгэй этэ. Студенныы сылдьан старостакка зампредседатель этим. Ити баар этэ. Общага миин аҕа баһылык дииллэр этэ. Оннук эмиэ баар этэ. Вот. Сөп. Хайдах киирэбин диэн. Вступить диэн баттыахтарын наада. Вступить диэн кнопка кэлэр, ону баттыахтарын наада. Тоҕо аҕа баһылык диир этилэр, тоҕо диэтэххинэ ханасаан сектор этим. Ол иһин былаана ответственный за чистоту. Онно эмиэ барыларын дьаһайан, дьэ, туох отсекторгытын сууйун, хайаан туора били выговор суруйуом дии комендаҥҥа үҥсүөм дии диибин. Общагаҕа олорон биир бириэмэ олорон ылбыт эмиэ туох баар этэ, наһаа чойҕоппут. Вот 14-тэргэ мошенниктарга киирэн биэрбитим тү-тү-тү, но кэнники бириэмэ чахчы кырдьык наһаа элбэх киһи мошенникка түбэһэр дии. Ол эрэн тү-тү-тү мошенниктарга түбэһэн биэрбэтэҕим. Били мин чугас дьоммуттан биир билэр киһим баар чугас чугас киһибиттэн кини киирэн биэрбитэ. Ону мин наһаа ыарахантан наһаа эрэйдэммитэ, наһаа ыараханнык аһардыбыта. Кини оннук били чэпчэкитик аһардарыгар маннык көмөлөһөн биэрбитим сөп. Так, 15-иһинэн Алло. Баран хаалла, көстүү кэллэ. Аһаа, кэллим. Аа, оскуолаҕа 15 тохпутугар тиийдибит оскуолаҕа аһаа, буола сылдьыбытым, ити эмиэ баар этэ. Төрдүс кылаастан, бэһис кылаастан саҕалаан, туоратааһын саҕаламмыта. Онтон сылтаан мин куоракка 14-үс оскуолаҕа үөрэнэ киирбитим. Аа, оскуолабын уларыппыттан кэмсиммэппин, ол эрэн билигин оскуола эрдээҥин санаатахха күлүөх санаа эрэ кэлэр. Сөп. 16-ыспыт улахан уолбут аата уларыйбыта ити чахчы баар. Аа, в связи с отцовство диэн наһаа ыарахан тыл дии. Аа, кэргэним уолбун хайаатаҕа дьибэт аатыгар суруттарбыта, фамилиятыгар, отчествотыгар, ол иһин таһырдьа аатын эмиэ уларытан биэрбиппит. Майыыр диэн ааттаах этэ, хос-хос-хос эһээтин аатынан, аны биһиги Арылхан диэн ааттаабыппыт. Бэйэбит маннык эмиэ нумерологиянан ханнык чыһыла сөп түбэһэрий диэммит элбэх варианнартан эмиэ сыыйаммыт Арылхан диэн үчүгэй диэн талбыта. Билигин Арылхан диэнин истэр, чө бааты кылына сылдьар. Ну, сыл аҥаара да, хаһан уларыппыт, февральга уларыппыппыт. Февральга улар быйыл февральга уларыппыппыт. Хайыаччар. Так, самолеппун куоттарбытым, это было 2018 сыллаахха Владивостокка эдэр ыччаттары, эдэр предпринимателлэри бизнес-форумҥа ыыппыттара, Восточный экономический форум, онтон төттөрү кэлэргэ билиэппин приложение нөҥүө ыламмын, дататын сыыһа көрөн кээспиппин, ол билиэтим на руках буолбатах, а приложение нөҥүө, ол иһин онно туора вылет туох диэн, короче, букуйа ааспыппын, ол иһин самолёппун оннук куоттара ааспытым. Дьэ, ол кэнниттэн олох вообще маннык самолёкка самолётунан көтөрбүн куттанабын, баччааҥҥа дылы холобур ханна да көтө иликпин. Ол иһин маннык фобия хаалан хаалбыт. Ону кытары үлэлэһиэхпин наада үчүгэйдик. Путешествиелыыр бара баҕа санаа ол иһин блин вообще суох ханна эрэ ханна эрэ эмиэ Хайа доҕорбут тоҕо тахса турарый? Так, сөп. Онтон буллаҕына, аныгыскы туоҕум буллаҕына, ханныкка этэй, Хүрбэ төрдүскэ. Сөп, Хүрбэ төрдүскэ этэ, кэргэним предложение эппэтэҕэ. Сөп, бу иннинэ ким мин историябын эмиэ били аахпыт, кэпсээбитим дьэ хайдах предложение аҕаламмытын, точнее мин хайаабытым диэбиккэ дылы. Дьэбинэ буолбар хайа хайыыбыт Христофоров оҕону төрөтөҕүн дуу, Данилов буолар дуу диэммин ыйыталаһаммын Данилова диэҥҥэ били уларыппыппыт докумуоммутун. Вот, уоннааҕыта бу барыта баар этэ. Хараҕым мөлтөх, бачыгы кэтэбий, минус биэстээх. Студенныы сылдьан грант сүүйбүтүм, оҕо сылдьан бу парикмахер, модельер, воспитатель буолуу санаа баар этэ. Долгуой ама туһунан тимиэ бүгүн кэпсээтим дии. Үс саастаахпыттан сыанаҕа ыллыыбын. Ити баар эбээм ыллыыр, аҕам ыллыыр этэ, ол иһин кинилэртэн бэриллибит. Ырыаларым вот радиоҕа тыаһыыллар, бэрэски ыстыырбын реально сөбүлээбэппин, вообще сүрэҕэлдьиибин, олох лучше сатылаһан ылыам диэбит курдук. Кинигэ тылыы сылдьыбытым. Ити буоллаҕына эмиэ 19, 18 сыллардаахха этэ. Манна Хатыска кинигэ атылыы сылдьыбытым. Куораттан атылаһаммын, барахсан Биимэһээх эбэбин атылыы этим кинигэлэри. Аһа. Так, эрдэ наһаа таня хаһырга ситимити чахчы баар этэ, олор бырааттарым наһаа турдааччылар. Сатаан гитараҕа оонньуубун. Аһа, дивар. Онтон сөбүлүүр блюдом плов. 30 это тоже правильно. То есть 44 24 хуруйан бараммын биирдэ замечайдаабытым. Хай кырдьык даҕаны диэн 44 ону 24 Олор эрэ сыыһалар эбит сэ. Ото олор олорум сыыһалар. Оннук гына туруоран кээспит эбиппин. Онно туруоран баран тириһигэбитим аа дьэ түөрт чыһыла эмиэ батыһа сылдьар эбит дии диэммин. Сөп, төрдүс чыһылатараатаҕым дии бэйэм. Вот, онон былаана кылгастык оттон тимиэ бэйэм туспунан кэпсээтэххэ итинник. Так, билигин былаана сразу эфирбытыгар барыахха, 151 киһи киирбит эбит. Так, трансляция экрана. Билигин трансляция экрана холбуоҕум, ол онно презентациям көһүннэҕинэ, презентацияны баттыыгыт, оччоҕуна ол көстүөхтээх. Көстөр дуу? Да, видно. Мгм, хорошо. Эти презентацияны өссө биирдэ баттаатаххытына на полный экран телефоҥҥутугар арыллан кэлэр һэ. Мгм. Ото сорохтор ыраах баайыттан көрөн олорооччулар, но туох да көстүбэт диэччилэр. Мгм. Экраны баттаан, оччоҕуна бу презентация на весь ваш телефон таххан кэлиэҕэ. Хорошо? Бүгүн. Бүгүн биһиэхэ программабытыгар практика визуализации бастаан оҥоруохпут, онтон тренинг баар буолуоҕа. Хаччы диэн тугуй, хаччыга хайдах сыһыаннаһар эбиккитий анализтыахпыт, ырытыахпыт, закон денег хаччы хайдах туохтан ол сынан хайдах кэлэрин быһаарыахпыт да, хаччы хайдах үлэлиирин көрүөхпүт, ырытыахпыт, что блокирует зарабатывать больше диэн итиннэ элбэх дохуот кэлэригэр туох мэһэйдиирин ырытыахпыт, төрөөбүт сылгытынан Ол иһин буллаҕына, бу что блокирует зарабатывать больше денег, скорее всего, скринынан ылыаххытын сөп. Мгм. Скринынан ылаары. Так, стратегия увеличения дохода. Бу туһунан кэпсэтиэхпит, хайдах дохуоппутун үрдэтиэхпитин сөбүй, туох онно нааданый диэн уонна бу буолаары турар денежная энергия диэн курсум туһунан кэпсиэҕим сөп. Курспун оттон практикум диэн ааттаатым, то итини эмиэ тоҕотун кэпсиэҕим сөп. Так, билигин Саҕалыахпыт иннинэ бары харахпытын симэбит, обязательно. Харахпытын симэн бараммыт харчы обраһын представлять на блокноккутун, ручкаҕытын бэлэмнээн обязательно блокнот дуу, тетрадь дуу, ручка дуу барытын суруна олорун. Тугу истибиккитин, тугу билбиккитин, тугу чувствуйдаабыккытын эмиэ барытын суруна олорун, анализтыы олорун сөп. Ол наһаа наада буолуоҕа. Инникитин бэйэҕитигэр. Вот, бастаан ол иһин харчыны визуализациялаан көрүөххэ. Харчы диэн тугуй? Харчы диэн эһиэхэ хайдах образ кэлэр эбитий? Холобура, били, допустим, мин маны харахпын симтэхпинэ да, харчы диэн кимий холобура? Тугуй? Туох көстөрүй? Предмет дуу, образ дуу? Туох эрэ туох көстөрүй холобур кимиэхэ эрэ баҕар кыыл көстүөҕэ, кимиэхэ эрэ баҕар киһи көстүөҕэ да, баҕар эр киһи көстүө, кимиэхэ эрэ баҕар чүөчэ көстүө да, успешный, маннык деловой таҥастаах диэн курдук. То есть харчыны эһиги хайдах көрөр эбиккитий? Баҕар кимиэхэ эрэ мас быһыытынан көстөн кэлиэҕэ. Ол иһин хараххытын симэҕит уонна вот представлядаан көрүн. Харчы диэн эһиэхэ тугуй? Маннык Просто ойуулаан көрүөххүтүн наада, образ кэлиэн дылы. Сөп. Онтон ол образпытын көрөн бараммыт, аттытыгар баран турун. Мас буоллаҕына, холобур, аттытыгар баран турун да, төһө улаханый, Тугу гынаҕый, эбэтэр киһи буоллаҕына холобура тиийэҥҥит кэпсэтэн көрүн да, кэпсэтэҕит дуу, суох дуу, наһаа ыарахан дуу, вот то есть сначала визуализируем деньги, образ денег, потом действие, тугу гынабытый, рядом, какие эмоции ощущаете, что ощущаете, какие эмоции вызывает вот это вот деньги, что вы делаете, да. Онтон маннык вопрос: дьиэҕитигэр илдьэ барыаххытын сөп дуу бу маны, бу образкытын? Ол ону замечайдаан көрүн. Онтон визуализациялаабытын кэнниттэн барытын маны фиксируйдааммыт тэтэрээппитигэр хорунуохпут сөп. Вот. Дьиэҕитигэр илдьэ барыаххытын сөп дуу, бииргэ төрөөбүт, точнее дьиэ кэргэҥҥитигэр хатаан үллэстэҕит дуу, хатаан маннык үллэрэн биэрэҕит дуу, холобур мас буоллаҕына, ол маһы хатаан дьиэҕитигэр илдьэҕит дуу? Кэрдэн илдьэҕит дуу, тууран илдьэ бараҕыт дуу или онтон тугу эрэ кыратык талаҕын тугун дуу илдьэ бараҕыт дуу, ол ону барытын кэтээн көрүөххүтүн наада. Дьиэҕитигэр киллэрэн баран тугу гынаҕытый, холобура бу маһы Эбэтэр киһи образтаах буоллаҕына эмиэ дьиэҕитигэр илдьэҥҥит тугу гынаҕытый, кинини кытары. Эбэтэр кыыл обраһа киирбит буоллаҕына, холобур сорох дьоҥҥо бөрө, эһэ, эбэтэр там хотой игин көстөөччү образтарыгар, хаччы диэн образтарыгар, оччоҕуна холобур кинини дьиэһигэр сатаан киллэрэҕит дуо диэн. Дьиэҕэ киирэн баран холобура кинини кытары тугу гынаҕытый, дьоҥҥутугар сатаан биэрэҕит дуо, оҕолоргутугар, төрөппүттэргитигэр, да чугас дьоҥҥутугар сатаан үллэстэҕит дуо? Тугу гыныахтарын сөбүй холобура бу хаччы кинилэргэ тугу гыныан сөбүй бииргэ төрөөбүттэргитигэр. Вот итини барытын ощущайдаан көрүн уонна ким иэстэрдээх, холобура ким элбэх, эмиэ долговой яма сылдьар, мин сылдьыбытым курдук да оннук представляйдаан көрөн холобура бу хаччы олох маннык дьиэҕиттэн баран хаалар уонна хаһан да кэлбэт. Хаһан да кэлбэт эбэтэр холобура билигин допустим хаччы кэлэр, барар кэлэр, барар диэн ощущение баар буоллаҕына эмиэ кэтээн көрүҥ холобура оннук барар кэлэр барар и что вы при этом чувствуете холобура нехватка денег да нехватка денег онтукаҕыт именно эһиэхэ бу билиҥҥи туруккутугар хайдах дьайарый хайдах дьайарый тугу чувствуйдуугутуй тугу испытывайдыыгытый барытын маннык чувствуйдаан көрүн харчы суох буолан хааллаҕына харчы вообще сатаан кэлбэт буолан хааллаҕына хайдах эмоциялары маннык эһиэхэ эккитигэр-хааҥҥытыгар маннык киирэн ааһалларый Харчы суох, харчы суох, харчы суох диэн эмиэ боруобалаан көрөн этэн сөп. Ол бириэмэҕэ ханна эрэ эккитигэр-хааҥҥытыгар зажим баар дуу, ханна эрэ туох эрэ төбөҕүт ыалдьар дуу, или комок в горле дуу, или искитигэр дуу, илиигитигэр атаххытыгар дуу туох баарын чувствуйдаан көрүн. Барытын чувствуйдаан, ырытан көрөн Уонна дьэ хараххытын арыйан бараҥҥыт тэтэрээккитигэр сурунун: харчы диэн эһиэхэ туох эбитий, хайдах образ кэлэр эбитий Кимиэхэ эрэ сразу сатамматах буоллаҕына, тохтуу түһэн баран, баҕар, билигин дьиэҕитигэр толору дьон буолуо да, эбэтэр там киһи сатаан маннык спокойно уединение сатаан олорбот обстановкаҕа сылдьаргыт буолуо, оччоҕуна хойутуу эмиэ инник практика курдук оҥорон көрөөрүн. Хаччы диэн тугуй, хайдах образ кэлэрий, бу киниэхэ хайдах сыһыаннаһаҕытый, тугу чувствуйдуугутуй Кинини дьиэҕитигэр сатаан илдьэҕит дуо, киллэрэҕит дуо да, уонна дьиэҕитигэр киллэрэн баран тугу гынаҕытый? Вот. Билигин комментарийдарга киирэн суруйуоххутун сөп, туох туһунан Ханна киирэбитий, ханна киирэбитий диэн киһи бөҕөтө ыйыппыт. Вступить диэн кнопка баар буолуохтаах. Комментарийдарга киирэн санааҕытын үллэстиэххитин сөп эбэтэр ким диктофоннаах, диктофонунан эмиэ санааҕытын этиэххитин сөп. Тугу чувствуйдаатыгытый, туох образ киирдэний, дьиэҕитигэр киллэрдигит дуу, суох дуу. Миэхэ Клим Федоров диэтэ. Аа дьэ дьэ. Сөп. Чэйдээчибит наһаа үчүгэй дьэ. Это очень хорошо. Өссө ким тугу көрдө? Дьоммун ыҥырдым вот. Ити наһаа үчүгэй холобура. Это очень хорошо. Дьиэҕитигэр киллэрбит буоллаххытына, дьоҥҥутун кытары тугу эрэ гыммыт буоллаххытына, игин наһаа үчүгэй. Өссө ким гынна? Миэхэ үрдүк хайа хаардаах мастаах өссө дабаан тахсан иһэбин мэһэй суох. Наһаа үчүгэй дии. Офис много работы, в дом не могу забрать, комок в душе, вот элбэх долларга ыһытабын, миэхэ бэйэм көстөбүн дии Бэйэм көстөҕүн дии, это тоже интересно, мас сырдыгатыгар дьиэбэр кэлэн сааһылаан уурабын огромный светлый дом с большими окнами как в сказке курдук. Мгм. Сатана илик. Галина потом оҥорон көрөөрүн. Денежное дерево. Мгм. Сардаана үөһэттэн, дьиэбэр барытыгар киирэр. Мгм. Миэхэ яблоня маһа көһүннэ, уу куттум, яблоко үүммүтүн дьиэбэр киллэрэммин дьоммор үллэрдим. Вот, наһаа үчүгэйник, миэхэ ат. Мгм. Эр киһи друг семьи. Мгм. Доллар көһүннэ, онтон безликий киһини ылан бардым. Мгм. Вот. То есть итинник гынаммыт анализтаан көрүөхпүтүн сөп холобура да. Уонна самое главное, вот что вы ощущаете именно бу хаччы обраһын кытары бэйэҕитин хайдах чувствуйдугутуй? Маннык аһаҕастык, астына-астына, үөрэ-көтө, дьоллоох буоллаххытына, ол наһаа үчүгэй. Онтон хороҕор, холобура, били ити же эппитим курдук маһы холобура көрөллөр да, хара комок көһүннэ. Вот. Маһы көрөллөр, ону мас аттыгар турдахтарына, мастара наһаа улахан, холобура, я не достаю, блин, до яблони, например, да, оччоҕуна бу эмиэ негатив соҕус буолуон сөп. Мгм. Соһон сыһан дьиэбэр илдьэ бардым, киллэрдим. Вот, наһаа ыарахаттардаах оҕус буолуон сөп дии, ити хаччы өлөрөргө улахан дьиэ уонна рыжая кошка наһаа астынабын, куоскабын таһтытабын. Мгм. То есть инник гынаҥҥыт тугу чувствуйдуугутуй да, хатаа маннык ылаҥҥыт, көтөҕөҥҥүт, холобура дьиэҕитигэр киллэриэххитин сөптөөх да, ону эмиэ көрөҕүт. Хатаан дьиэҕитигэр илдьэ кэлбэт буоллаххытына, чэпчэкитик илдьэ кэлбэт буоллаххытына, хайдах илдьэ кэлэргэ эмиэ олуктаах дии. Ким эрэ вот ыһан-соһон диэбит, миэхэ недоступно диэбит, туох бар дьоҥҥо барыларыгар бэриллэр. Вот, күн саҥардан курдук саҕантаҥа эмиэ хаччы наһаа ыараханнык кэлэр буолуон сөп дии. Курутан астынабын гаражпар аҕалан ууран көрдүм. Мгм. Астына-астына хайдах эрэ легко вот. То есть итинник гынаммыт били хаччыбытын кытары сыһыаммыт хайдаҕын кылгастык анализтаан көрдүбүт һэ. Чэпчэки эбит дуу, ыар эбит дуу диэн. Аха. Хаччыбытын чэпчэки сыһыаннаабыт дуу, хаччы биһиэхэ чэпчэкитик кэлэр дуу, ыараханнык Онтон вот харчы ылан хаалбытыгар тугу чувствуйдугутуй? Вот ощущение радости Мгм. Сөп. Маны харчы суох, харчы суох, харчы суох диэтэххитинэ ити маарын ким эрэ эмиэ эппитэ дии комок в горле диэн. То есть ити эмиэ туох эрэ обида турар буолуон сөп, туох эрэ зажим турар буолуон сөп. Мгм. Итини кытары эмиэ үлэлэһиэххэ наада обязательно. Маннык харчы суох, харчы суох, харчы барыта бүтэн хааллаҕын, харчы барыта баран хааллаҕына именно тугу ощущайдыгытый? Итини суруйун эрэ. Вот нехватка тревожность за денег баар дуу? Миэхэ туохта определенно туохта көстөр харчы буолан внутри снаружи пустота. Вот пустота. Наһаа улахан доллар нэһиилэ состум испин тутар хаайар. Вот испин тутар хаайар харчы диэтэхпинэ тыыным хаалар. Вот ити туох эрэ испитин тутар хаайар, маны тыыным хаалар им буоллаҕына, ити уже зависимость от денег диэн сөп. Кыыһырабын, кыыһырар буоллахпытына это тоже зависимость денег эмиэ сөп. То есть эмиэ туох оҕус харчы диэппит улахан тохто буолбата. Аһа, харах уута вот ытыахпытын баҕарабыт да, голод, ссора с мужем, эмиэ ити зависимость, зависимость буолла. Ийэм көмүс собонон чаппараах тикти кэргэним кухняҕа киллэрэн ыйаата: «Ой, наһаа үчүгэй Мария, чаппараах көстүбүт, наһаа үчүгэй дьэ. Харчы суох диэтэхпинэ төбөм ыалдьар, наһаа элбэҕи толкуйдуу сатыыбын, вот, мхм. Уопсайынан биһиги хаччыга наһаа элбэх, наһаа элбэх внимание уурабыт, вообще. Сөп. Хачча хантан ылабын, хаччыны хайдах элбэтэбин да, ону хаччы наада, бачча хаччы наада, ону ылыахпын наада, маны ылыахпын наада, вот комок в душе им баар дии. Толкуйданан тугу эрэ гыммыт киһи диэн санаа киирэр, илиим атаҕым ощущение раздражение, вот одиночество, депрессия, стресс, плач. Аһа, вот итини буоллаҕына итинник эмоциялар баар эбит буоллахтарына обязательно денежное мышлениебытын кытары үлэлиэхпитин наада диэн. Итинник били негативнай эмоция игин баар буоллаҕына туох диэни көрдөрүөн сөп, били хаччыны өлөрөрбүтүгэр наһаа ыарахан. Ну, Трудно зарабатывать. Тугун оҥоро сатыыгыт, оҥоро сатыыгыт наһаа ыарахан да. Эмиэ харчы кэлэр барар, да кэлэр барар устар холобурус да. Закрываю себе сытабын, страх, вот, ыксаабаппын, ыгылыйбаппын, харчы иһин биир кэлиэ диэн билэбин. Это уже хорошо, харчы хайаан суох буолуой диэн санаа киирэр. Это тоже хорошо. Харчы суох буоллаҕына төһө ыалдьар. Мм Вот, муора кытыытыгар турабын. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй туох уһуйбуккут сөп. Салҕыы. Салҕыы билигин эмиэ инник же вопростарга эппиэттиибит. Мгм. Манна наһаа үчүгэй комментарийынан кэпсэтэр үчүгэй баайбыт, а то билигин бары бэйэ-бэйэбитин мэһэйдэһиэ этибит да, диктофон холбооммут. Так, биир тыһыынча мин эһиэхэ биэрэбин. Һэ? Бу биир тыһыынчаҕа тугу атылаһыа этигитий? Уонна мин эһиэхэ биир тыһыынча биэрдэхпинэ, какие эмоции вот испытаете? Тугу чувствуйдуо этигитий? Мин эһиэхэ биир тыһыынча бэлэх биэрдэхпинэ, хас биирдии киһиэхэ барыгытыгар. Мм, эрэ суруйабыт. Евдокия наһаа үчүгэй жемчуг көрбүтүн үөрэбин уонна для себя аныыбын ону. Аһа, именно на что потратили бы? Туохха барыыгытый биир тыһыынчаны? Радость, күннээҕи туттар харчы. Именно на что? Хочу просчитать именно на что. Оптовай продукта, үөрүү, соһуччу үөрүү, массаж. Вот массаж кэллэ наһаа үчүгэй. Дальше билииларга. Продукты, үөрэбин сразу продукты туох кэлэрин, продукты аска, үөрэбин оҕолорбор на продукты туттабын. Оҕолор бор диэтибит, торт ылыа этим диэтибит. Саҥа саҥа ылбыт елкабар гирлянда духим бүппүтэ духи ылыныам этэ ууран кээһиэм этэ сөп. Эппиэттэргитин хайаарын эрэ бэйэҕитигэр эмиэ суруйаарын тэтэрээккитигэр, лиискитигэр эбэтэр блокноккутугар хорошо. Сөп, дальше молодцы. Аны уон тыһыынча биэрэбин. Дьэ эрэ, ону билигин эмиэ суруйаарын уон тыһыынча ыллахпына диэн баран суруйаарын эрэ манна комментарийга а то элбэх киһи суруйда манна инвестиции на себя учеба, сладости, радости оҕолорбор тугу эмэ ылыам этэ, тыый бэйэбэр подарок оҥостобун, үөрүү ылсыбын, уурабын, биир тыһыынча радость, благодарность, купила бы себе сладкое именно себе. На себя бы потратила. Уон тыһыынча дьэ уурунабын, сразу бараабаппын. Быраһыын угабын, хорошо. Дьэ эрэ уон тыһыынча. Бэйэбэр таҥас, ипотекабын төлүүбүн. Уон тыһыынча ханнык дьаһалларбар үллэрэн ыытабын. Половина для красоты, половина на благотворительность. Туохха үөрэнэбин, продукты, купила бы комод, иэс аҥаарын төлүөм этэ, иэс аҥаарын төлүөм этэ и на продукты Үөрэххэ туттуом этэ, курска киирэн харчы ыллахпына, конечно, үөрэбин, мунньабын, билбэтим. Сөп, аны дальше. Хаччыбыт өссө улаатта. Дьэ эрэ, сүүс тыһыынча. Сүүс тыһыынча эһиэхэ биэрэбин и тугу вот чувствуйдуо этигит. Хайдах элбэтэр туһунаһыныыбын уурунуом этэ, таҥас ылыам этэ, он тыһыынчалаах курска киирэбин, копилка оҥоробун, туох эрэ мебель ылыам этэ. Дьэ эрэ, аны билигин сүүс тыһыынча. Путешествие барыам этэ, сөп. Сразу улаатыннара в банк, Он тыһыынчаҕын эрэ барыам, сразу бырыһыаҥҥа уурабын, иэстэри төлүүбүн, сүүс тыһыынча кредит төлүүбүн. Саҥа дьылга подарок оҕолорбор уонна бэйэбэр оҥостуо сөп, путешествие, ууран кээммитим мунньа баран машина, дьайыныыбын, кредиппин хабабын. Чокуруптар, молодцы, наһаа үчүгэй. Дьэ эрэ, оборокко ыытабын. Оллохой активная кыргыттар мустубуккут бүгүн. Обучение пошла бы долги на НГ, ага, бааҥҥа уурабын. Есть үлэм диэбиттэр, элбэх курстарга барыттара үөрэниэ. Аһа, дьэ эрэ, аны хаччыбыт өссө үрдүүр. Мгм. Ставки повышаются диэбиккэ дылы. 1 миллион. 1 миллион. Аны көрдүгүт эрэ бу хаччы өттүтэ буола даҕаны эмоцияҕытын умнан кээстигит. Онно барыыбын, онно барыыбын диэтигит, а эмоции-то где? Аһа. Тыынча массажка бэйэбэр тылым ылбаппын буо элбэх элбэҕэ бэт махтанабын. Вот, ылбаппын буо эмиэ диэбиттэр. Мм Шок. Мм Кредиппин төлөөммүт оо дьоннорум кэлэн тахсан хааллын Мм 100 тыһыынча улахан холодильник ылыам этэ харан дьыалабын арай кыайбат ылбат буоллахпына Мм Тинимиэ этиэҕим 100 тыһыынча дьиэбин оҥостон эбэтэр перепродажа оҥоробун Мм Үөрүү да үөрүү Дача ылыам праваҕа үөрэнэр дьэ эрэ дьэ эрэ на бизнес вложила бы аһа дьоммор оҕолорбор Мм участок шок Мм 1 миллион дьиттэрбэр уонна дьиэ наада виски вот босхо харчы просто так кэлбэт вот Мм 1 миллион кредита наконец-то ипотекабын два үөрэбин от души душевную душу машина Аха көрдүгүт Мм соһуйабын Мм Бүттэ түһэбин Недвижимость тут Вот, молодцы, молодцы. Наһаа үчүгэй, э? Наһаа үчүгэй. Итини барытын эбэһээт сурунун тэтэрээккитигэр. Сөп? 1 тыһыынчаҕа тугу ылаҕытый, 10 тыһыынчаҕа тугу ылаҕытый, 100-кэ тугу гынаҕытый, 1 миллиоҥҥа тугу ытаҕытый, сөп? Вот это ваши цели. Мгм. Но ылан корректировкалаан барыахпыт. Сөп? 1 миллионлук малы сүөрэбин, махтанабын, дьиэбин ремоннарга туттабын, бизнес, шок, кредит и так далее. Сөп? Махталы кытта отказ. Аһа, вот. Аны билигин маннык кыргыттар. Ылбаппын, отказ, улахана бэрт, элбэҕэ бэрт, иннин түһүрбүккүттүү. Инник гынан эһиэхэ эмиэ олоххутугар наһаа элбэх улахан сумма кэлээри турар. Онно эһиги инник отказ оҥорон кээһэҕит. Ага. То есть инник ограничивающее убеждение, да, негативное убеждение, то есть били эс маннык били босхо харчы чэпчэкитик кэлбэт, игин диэн били харчы ыараханнык кэлэр, игин диэн эбэһээт үлэлээн ылыахпын наада, игин диэн санаалар ити барыта маннык блок, блок, блок барыта блоктанан тураллар, ол иһин били элбэх сумма кэлиэн маннык бүөлээн тураллар. Ол иһин буоллаҕына, наоборот, хайыахха наада Вы заслужили суммы. Мы все заслуживаем таких денег. Почему да? Потому что мы тоҕо именно биһиэхэ инник сумма кэлиэхтээҕий, холобура да инник сумма оҥостуохпутун сөбүй да? Тоҕо диэтэххинэ биһиги ну, во-первых, бу сиргэ олоро кэлбиппит, да, бэйэбитин билээри, бэйэбитин таптаары, бэйэбитин арыйаары, холобура да талааннарбытын арыйаары. Ол иһин ол онно обязательно вот киһи толору дьоллоох буоллаҕына, киһи маннык туох да хом санаата суох буоллаҕына, туох даҕаны маннык били харчыга сыһыана үчүгэй буоллаҕына, оказывается, инник улахан состояние кэлэр эбит. Оказывается, инник кэлэр эбит. Ол иһин холобура бу билигин маннык просто оонньуу быһыытынан холобура даже били эттэхпинэ, аккаастанан ылбат буоллаххытына да, эбэтэр били шок диир буоллаххытына, то били инник улахан сумма эһиэхэ в виде дохода кэлиэ баҕардаҕына даҕаны, эһиги инник шоктанан, эһиги инник били аккаастана сылдьар буолуоххутун сөп. Ити просто маннык эмиэ маленький анализ оҥоробут. Аны туран Хаччыбыт кэллэҕинэ, хаччыбыт кэллэҕинэ дохуот да кэллин или бу маннык хаччы да кэллин холобура да сразу ыллыбыт даҕаны кредикка, иэскэ, ипотекаҕа ыытар буоллахпытына, ну биһи хаһан да байбат эбиппит инник гыннахпытына. То есть инник гына хаччыгытын били ыыта-ыыта ыыта-ыыта турар буоллаххытына денежнай энергиябыт үрдээбэт. Наар уруккутун курдук холобура инник хатылыы сылдьыбыт буоллахпытына Мгм. Холобура, дохуот түстэ, харчыбыт түстэ сразу кредит, ипотека, долги, ЖКХ и так далее. Харчыбытын оннук үллэрэ сылдьабыт дии. Урут уруккуттан оннук гына сылдьабыт, гына сылдьабыт, гына сылдьабыт уонна оннук же бу холобура биир ситуациялаах олоробут. Сөп, ол иһин билигин, холобура, эһиги бу прямой эфиргэ саҥаны билээри кэлбиккит дии, ол иһин бүгүн бастакы саҥа билиигит диэххэ да, дохуоппут, харчыбыт киирдэҕинэ, бастакы уочарат бэйэбитигэр барыахпытын наада. В первую очередь. Наһаа элбэх киһи эмиэ ити туох диэн ылла дии, эттэ дии, то есть оҕолорбор биэриэм этэ, оҕолорбор үллэриэм этэ, холобура да, ипотекабын хабыам этэ игин диэн. Итинник иһин эмиэ били санаа айым баар буоллаҕына, ол аата били, ну, били туох диэххэ сөбүй, финансовай били потолокка били хайыы-хайыы олоробут. Дохуоппут сатаан үрдээбэт, сатаан үрдээн испэт да холобура, ну, это стратегия бедного человека диэн этиэхпитин сөп. Ол иһин богатый мышлениелаах буолуохпутун баҕарар буоллахпытына, бастакы уочарат дохуоппут түстэ даҕаны кыракый хотя бы тугу эрэ бэйэни бэйэбитигэр барыахпытын наада. Потому что холобур харчыбытын образпытын ылан көрүөххэ да, дьэ үлэлиигит, сылтан киэһээҥҥэ дылы үлэлиигит, да били тиритэ-хорута, көлөһүн бөҕөтө холобура да, ол кэнниттэн хачча эйиэхэ кэлэр, үөрэ-үөрэ астына-астына. Ону эһиэхэ эйигиний да кредит, ипотека, долги барытыгар маннык ыһан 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 кээһэҕит холобура, бэйэҕитигэр туу да бараабаккыт. Оччоно хаччы кыыһырар, оо дьэ бу кыыс эмиэ онно-манна барытыгар ыытта бэйэтигэр бараабата, аны икки аныыска кэлбэппин диир. Мхм. Онтон холобура хамнас киирдэҕинэ эбэтэр дохуот кэлэн түстэҕинэ хайа эрэ бырыһыаны именно бэйэҕитигэр эрэ бараатаххытына хотя бы там то ли косметика ылан дуу, эмиэ духи ылан дуу, бэйэҕитигэр таҥас ылан дуу, что-то себе приятное аан санаабыстан оҥордоххутуна харчы энергията чахчы үрдүүр эбит. Мхм. Боотурутаата эмиэ кэпсээбитим дии, харчыны туох үрдэтэрий диэн, бастакы уочарат это бэйэбитин көрүнээһин, тыҥырах да буоллун, шеллак да буоллун, баттах оҥостооһун да буоллун, массаж эҥин буоллун, холобура да, ол оннук денежнай энергиябытын үрдэтэр эбит. Мхм. Ол иһин аныгыскыга, холобура, хамнас түстэҕинэ, эбэһээт оннук гынан көрүн. Мхм. Лиэҥҥэ соһуйабын, махтанабын наһынньана барам да Вот. Мхм. Аны, аны туран, мин саамай-саамай соһуйбутум диэн харчы уопсайынан маннык туох наһаа оннук эмоцияны сөбүлээбэт эбит. Сөп. Холобур, харчыттан сылтаан ытыыр, страдаайдыыр, төбөбүт ыалдьар иһин буоллаҕына, харчы вообще онно били кыһаллыбат диэбит курдук сөп. Өссө наоборот били негативнай санаалардаах маннык даже ипотекабытын, кредиппытын холобура дьимиэ ипотека төлүөххэ наада, икки да икки инди дьимиэ харчы хайыахха наада эбэтэр ЖКХ иһин буоллаҕына удьимиэ уот счета кэллэ газпыт төлүөххэ наада дии били кыыһыра-кыыһыра ыытар буоллахпытына ону энергиялаах харчы кэлэр эбит. Аһа. Холобура эмиэ наһаа элбэх маннык улууска, дэриэбинэлэргэ эҥин холобур маҕаһыынтан иэс иин ылабытчы, оннук гынан эмиэ иэс ылабыт, оннук же иэспитин биэрэрбитин эмиэ кыыһыра-кыыһыра биэриэхпитин сөп да онча киниэхэ эмиэ маҕаһыыҥҥа эмиэ баран биэриэххэ наада, төлүөххэ наада дии-дии оннук били харчыбытын негативнай эмоциялаах эмиэ инник ыытар буоллахпытына, оннук же негативнай эмоциялаах харчы кэлэр эбит. Мхм. Аны дохуоппут түстэҕинэ эбэтэр эмиэ харчы кэлэн түстэҕинэ «Ура! Харчы түстэ! Ура! Баччаканы хайаатым! Yes!» там 100 000 оҥордум! Ура! 1 миллион оҥордум! диэн наһаа маннык дьоннор холобура хайыыллар эмоцияларын таһаараллар, эмоцияларын көрдөрөллөр. Ол эмиэ сыыһа эбит. Харчы уопсайынан маннык инник эмоцияны сөбүлээбэт эбит. Маннык үөрэри, ытыыры эбэтэр бүтэһик харчыбытын эмиэ били оо дьэ бүтэһик харчыбын биэрэн эрэбин, ол дьэ жаба давит дии-дии били атылаһар иһин буоллахпытына оннугу иһин эмиэ сөбүлээбэт. Ол иһин нейтрально соҕус буолуохтаах. Вообще нейтрально. Просто ылан холобура Сарсын пенсия түстэҕинэ баран бытта краскатаҕына вот наһаа үчүгэй Туяра молодец обязательно никканаар хорошо вот законы денег диэҥҥэ киирэбит то есть деньги это энергия один из пяти ресурсов ханнык ресурстар баалларый первое это знание умение время люди уонна деньги то есть харчы бу маны кытары эмиэ тэҥнэһэр Холобура, бириэмэни, ну, бириэмэни обычно дьон холобур харыстыыр дии, уже аҕыйах бириэмэ хаала уже түргэнник хайыахпын наада игин диэн. Оннук курдук холобур. Онтон дьону кытары холобура билистэххитинэ ура минни кинини кытта билистим, ура там оннук маннык наһаа эмоциялаабаппыт да холобура да. Аһаа, харчы чуумпуну сөбүлүүр, һэ. Оннук эмиэ буолбатах чохолору бу дьону кытта билстэхпитинэ эйигин маннык эмоциялаабаппыт дии или там тугу эрэ үөрэх биллэхпитинэ там диплом бүтэрэн баран чэ диплом үөрэх диплом бүтэрэн баран чэ үөрэххин конечно аһаа но харчыга именно наһаа маннык элбэх күүстээх вниманиены уурар эбиппит чем остальным ресурсам. А у нас ресурсов много, дии биэс сыалай холобура да, хаччыттан ураты өссө түөрт баар: тугу билэрбит, тугу сатыырбыт да, дьон уонна бириэмэ. Ол иһин холобура атын ресурстары эмиэ туһаныахпытын сөп. Аны туран хаччыбыт суох буолан хаалан вообще ноль холобура да, под ноль дохуоппут суох, били этэргэ дылы пособие да суох, дохуот да суох, туох да суох вообще ноль да. Но у вас же есть другие ресурсы. Биһи тугу эрэ билэбит, биһи тугу эрэ сатыыбыт, биһи бириэмэлээхпит, илиилээхпит-атахтаахпыт, холобура да, ону биһи билэр дьонноохпут. Олору туһанаммыт, холобура, тугу баҕар гыныахпытын сөп хайдах баҕар харчыны оҥорор кыахтаахпыт. Оннук диэн өйдүөххэ наада. То есть харчы диэн это энергия и это один из пяти ресурсов. Мгм. Вот. Блин, хайыам эрэ куркам кырдьан аатымный. Сөп, онон былаана харчы чуумпуну сөбүлүүр, Евдокия Чурбатик кэпсэммишайдаатым. Второй закон денег – это вот деньги приходят к целям, да, деньги приходят к желаниям. То есть билигин эмиэ иһи чохолор аһылыкка наада диэн аһылык ылааһын скорее всего сыал буолбатах. Ол иһин аһылык ылыахпын наада диэн сыалга обычно харчы кэлбэт допустим. Ол иһин туох эрэ сыалга Бу краска краска ылааһына эбэтэр бу путешествие да буоллун, массыына да буоллун, бу студия арыйыыта да буоллун, ити холобура сыал. То есть итинник сыаллар эбэһээт олохпутугар баар буолуохтарын наада сөп. Так, пять ресурсов уруйаҕыт диэбиттэр: деньги, время, знания, навыки. Сөп. Кредит сабааһын сыал буолбатах. Вот, кредит сабааһын это не цель. Кредит сабаары элбэх харчыламмыт киһи диэн эмиэ инник кэлэн саныыр буоллахпытына кредит хаһан да аһаппаппыт. Боростуойдук эттэххэ кредити хайдах хабарга чэпчэкитик хабарга туох так туох я хочу закрыть долги игин диэн суруйбаппыт, я финансово свободна диэн суруйабыт. Так, постройка дома. Постройка дома сыалга киирсэр. Ол иһин маннык Төһөнөн элбэх обычно дьоннор маннык сыалларын сурунааччылар хас эрэ хамнастаахтар, допустим, там биэһэн тыһыынча. Уонна ол биэһэн тыһыынча иһигэр эрэ сыаллары суруйаллар. Элбэх сыалы элбэт сыалы элбээтиннэрбэттэр. Там аһара барыа дии, таһынан барыа дии, оччоҕо эмиэ иэскэ киириэхпитин наада диэн. Оннук толкуйдуур сыыһа эбит. Наоборот, эһи элбэх сыаллаах буолуоххут. Биэһэн тыһыынча хамнастааххыт, оччоҕо сүүс биэһэн тыһыынчаҕа сыалла уһурунун. Оччоҕуна дохуоккут улаатан киирэн барар. Путешествиелыы барыахпын баҕарам, там массыына ылыахпын баҕарам, там тугу эрэ гыныахпын баҕарам диэн, допустим, суруйаҕыт, сыаналарын суруйаҕыт уонна холобура оччоҕуна ол сыалларгытыгар харчы кэлэр, деньги приходят к целям, ремонт квартир, вот. Аны конкретно холобура ыйын аайы суумматын суруйуоххутун сөп. На ремонт квартиры примерно төһө суумма нааданый, ол ону холобура ыйын аайы маннык ууран иһэҕит диэн холобура да Какие-то там покупки, обновление гардероба да буоллун, подарки детям уже, блин, саҥа дьыл буолаары турар да, ол ону эмиэ сыал финансовые цели курдук оҥостоҥҥут то есть төһөнөн элбэх сыаллааххыт даҕаны оччонон хаччы элбэх кэлэр. Холобура, мин пенсиябыттан биэс тыһыынча уурна сатыыбын, саҥа дьылга на подарки себе диэтим. Вот, наһаа үчүгэй итинник холобура А если, допустим, Ити харчы уурунааһыҥҥа кэлэн эрэбит да. Харчы уурунааһыгар кэллэхпитинэ, холобура, боростуойдуу эттэххэ маннык конверт диэн баар сөп. Ол конверт буоллаҕына эмиэ хайыаххытын сөп, боруобалаан көрүөххүтүн сөп. Холобура, там здоровье, подарки, путешествие, либо на какие-то цели большие, да, покупка мебели, не мебели, а этот дома или ипотекалаабыт эрчиминник туох игин да. Уонна кредит оннугар свобода диэн конверт арыйыаххытын сөп. Уонна кредиттарга туох хамнастан 30 бырыһыана кредиккэ барар буоллаҕына спокойно. Ипотекаҕа эмиэ 30 бырыһыан ипотекаҕа хамнастан 30 бырыһыана ипотекаҕа барар буоллаҕына это тоже очень хорошо. Ипотекаҕа хамнаспытыттан 5 бырыһыан барар буоллаҕына это уже маннык дополнительный доход надо диэн. Вот, ол иһин буоллаҕына финансовые цели обязательно хурунуун. Хорошо? Вайнбер диэн этэ дуо, онно элбэх конверт оҥостуохха наада дии. Аа, туох эрэ оннук баар этэ аһаа. Ол онно бэйэҕит боростуой конверт оҥостуоххутун сөп эмиэ. Уонна онно, холобура, хамнас түстэ даҕаны, бэйэҕитигэр тугу эрэ ылаҕыт, онтон эмиэ инник конвердаргытыгар угаҕыт уонна эмиэ инник уура сылдьыаххытын сөп холобура. Только онно тулуур наада дьахай, ото хороҕор били ымсыыран баран ылаан кээһэллэрин да. Финансовая подушка оҥостуоххутун сөп, 10 бырыһыан от зарплаты финансовая подушкаҕа уураҕыт, холобура, эмиэ конверт оҥостоҕут. Именно баран устан 5000 кошелек мунньабын. Вот. Деньги приходят к деньгам, ити кошелекка чугаһаан эрэбит дии. Эбэһээт харчы баар буолуохтаах, то есть на счету ноль буолуохтаах, кошелеккутугар харчы суох эмиэ буолуохтаах, обязательно баар буолуохтаах. Аха, кошелек да буоллун, карточкаҕыт да буоллун, обязательно ноль буолуохтаах. Наша финансовая подушка оҥостор, ну терпение надо. Аха. Финансовая подушка туһунан вообще кэпсээтэххэ, 10 бырыһыан ордук сөп туохха финансовая подушканы оҥосторго. Финансовая подушка диэн маннык диэн понятиеҕа финансовая подушка уопсайынан маннык диэн сыаллаах. Если вдруг туох эрэ буоллаҕына, бу финансовая подушка көмөтүнэн мин 6 ый олоруохпун сөп диэн. То есть эһи ыйга төһө расходтааххытый, ол ону ылаҕыт, алтаҕа төгүллүүгүт уонна оччо сумманы мунньаҕыт. Вот это вот финансовая подушка диэн буолар. Вот. Онтукаҕыт. Учет доходов, расходов обязательно надо. Олох прям обязательно надо. Нищета от слова нет счета диэнтэн. Олин каждый день манна бараатым, баччаны бараатым, баччаны хайаатым, баччаны хайаатым диэн доходум бачча, расходум бачча диэн обязательно суоттаныахха наада. Так, деньги любит счет. Ити кэллэ дии ровно кэпсээтим сөп. Харчы ааҕарын сөбүлүүр, ол иһин харчыны ааҕыахха наада. Хороҕор буоллаҕына 6 месяцев, ага, финансовая подушка. 6 месяцев умножаем на ежемесячный, ну, средний ежемесячный расход. О, он опять плохо у нас по финансовой подушка. Финансовая подушка эбэһээт билигин били баар буолуохтаах диэн буолбатах, билиҥҥэттэн саҕалаан мунньуоххутун сөп. Уонна, допустим, цель били создать финансовую подушку диэн баран били там 500 тысяч эбэтэр там 600 тысяч иин диэххитин сөп буоллаа дии. Уонна ол онно мунньаргытыгар там ыйын аайы хас эрэ бырыһыаны эмиэ онно ыытыаххытын сөп. Потом с этой подушки тратить можно. Ну, этой поду это непредвиденные расходы буоллаҕына туһанар буоллахха Пенсия кэллэҕинэ аҕыйах хонук харчылаах, потом до следующей пенсии пусто. Вот, это тоже не очень дии, пенсия кэлэн аҕыйах эрэ күн харчылаах. Харчыгытын обязательно ырытыаххытын наада, бачча бу маны баччаҕа барыыбын, бу маны манна барыыбын диэн нэдиэлэлэринэн үллэриэххитин сөп, нэдиэлэҕэ бачча барыыбын иһин диэн. Мин онно куттана сатаабытым ээ уонна биир күн көтүтэн биэрэн баран муннук хаалла. Ото биир күн көтүтэн баран ничего страшного кистээн хостоон эмиэ гыныахха сөп обязательно. То есть Евдокия эйиэхэ туох баара буолла синдром отличницы. Эбэһээт күнэ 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 буолуохтаах, биир күн бүттэ даҕаны все, я двоечница диэн. Оннук санаалаара буолла, ол иһин умнан кээспитим, это били быраҕан кээспитим буолуо. Ничего страшного, хас да күн көтө-көтө буоллун, но төһө кыалларынан сурунан иһиэххэ наада. Ол маннык биир били туох диэххэ сөбүй? Бастакы бириэмэ наһаа ыарахан буолла. Сорох дьоннор оннук ааҕаллар, маннык ыах, били акаары баай, кусаан баай, били фотохпун да баҕарбын, көрүөхпүн да баҕарбаппын диэбит да. Ол иһин оннук иһин хайыахпытын суоҕа. Значит, можно тратить и долаживать. Харчы не обижается на это. Долаживать диэн мин биир сыл дневник вела расходы онтукабын иккис сылбар отказ биэрбитим. Онтон биир сыл оҥостон баран оптимизация игин барбыта буолуо. Почему нужно вести дневник учетов расходов? Это потому что били оптимизациялаан биэриэххэ наада. Туохха элбэҕи барыыр эбиппитий, тугу хайыыр эбиппитий диэн. Допустим, мин оннук гынаммын били былырыын холобура ыал буолан баран уже вообще барыта уларыйан хааллаҕа дии. Онно өйдөөн көрбүппүт били ыйын аайы ээ ыйын аайы буолбата нэдиэлэ аайы, субуота аайы доставкалыыр эбиппит диэн. Онтон решили һоох ыйга биирдэ хотя бы диэн. Оннук иһин холобур анализтанарга үчүгэй баай. Конверт ыла хатаан туттубаппын мунньаатыгын да отыробун оччолоох обулуччу скотчтуохпун скучтуубут онтон там угорбут время эмиэ арыйабыт да вот то есть деньги любят когда их тратят именно на цели долаживать диэҥҥэ ити отлаживать диэн буолуо дии скорее харчыны маннык сыалга уурар үчүгэй холобура туох эрэ сыаллааххыт онно хас эрэ бырыһыанын холобура сыалга ууруоххутун сөп Аһа, ол эмэ бэйэҕит дохуоккутуттан тутулуктаах. Аһа, хайдах дохуоттааххытый, дохуоккутун хайдах үллэрэҕитий, продуктаны кытары хайдах хайыыгытый игин. Аска оҕолорго мээнэ-мээнэ ону-маны ылыы этэ. Вот, мин харчы булбакка цель гынарга күн уһунан баран биир күн уһумматаҕым, онтон ээ чэбилим буолбат диэн баран быраҕан кэспитим. Вот, сыал уһурунарга эмиэ. Сыал уһурунар эмиэ наһаа үчүгэй. Запись баар буолуоҕа аһаа. Записьтыы турар буолуохтаах. Деньги любят чистый дом. Кошелек. Кошелекпут былаана кэнники бириэмэ барыта карточка буолла. Ол иһин холобура карточка да мин видеом көстөрө да суоҕа дуо? У меня хатаабытым аптекалар бортуутун билэн территория что выложить месяц Һоох, обязательно ону төттөрү 500 тыһыынча угуохха наада диэн буолбатах буолааччы. Төһөнү туттаргыттан либо ол 500 тыһыынчаны туттар буоллаххына, постепенно оттон эмиэ хостоон туох оҥостор буоллаҕын дии, финансовая подушка. Мин тикток баар дии, дьиэ оннук хаччыбын мунньарга санана сылдьабын. Туох эбитэ буоллар, мин эмиэ булан киирбэтим. Аа, сөп. Кошелек. Кошелекпут буоллаҕына, туох буолара ордук? Ыраас буолуон наада обязательно. Чектары туспа мунньабыт. Аһаа. Уонна да туттар картабыт баар буолуохтаахтар. Туттар картабыт баар буолуохтаахтар уонна харчы баар буолуон наада. Харчыбыт буоллаҕына эмиэ маннык көнөтүк сыталларын сөбүлүүллэр. Кумаламмыт игин буолбатах. Холобура, били маннык кыракый кыракый карточка кыракый кошелектар баар буолааччылар дии, онно били харчыны бүк тутан баран угабыт дии. Ол эмиэ харчы энергията били ыһыллан хаалыан эмиэ сөп. Мин дневник тула буолбутум алта барда ол туолар дии саныыбын. Вот, наһаа үчүгэй дневник. Харчылаах эбэһээт наличка дии. Наличка, ну наличка баара ордук. Конечно, карточка карточка, карта карточканан, холобура, но кошелекка харчы баара эмиэ ордук. Обязательно. Наличка баар буолуон наада. Кошелек туттубаппын просто мунньабын уонна ыраанай монеткалар бааллар. Лавровый лист. Монет для монет эмиэ туспа гыныахха сөп. Ну, если это монета как талисман, ол онтон үчүгэй. Для а так для монет туспа, для визитка для визиток туспа визитница надо. Ну, просто замечайдаан көрөн, кошелегу суохтар. Кошелегу суохтар харчыбыт өттүтүнэн төһө үчүгэй холобура да. Если харчы кэлэрэ аччаан хаалбыт кошелеккут суоҕуттан сылтаан харчы кэлиитэ кыччаан хаалбыт буоллаҕына, эбэтэр харчыга ыарахаттар үөскээбит буоллахтарына, ити телефоҥҥутугар эмиэ илдьэ сылдьар буоллаххытына игин просто замечайдаан көрөн, харчы энергията уларыйбыт дуу, суох дуу диэн. Если уларыйбыт буоллаҕына, кошелегу суох сылдьаҥҥыт били харчы кэлиитэ эмиэ намыһах баайын буоллаҕына, то кошелек ылыаххытын наада. Но картаҕа эмиэ карточка угар маннык кошелектар бааллар дии. Ол оннук онно эмиэ угуоххутун наада. Карта угар кошелектар буолбуттар дии. Кошелек өҥүн мин код богатства диэн консультациябар кэпсиибин. Код богатства заказтаатаххытына, ол онно кошелек өҥүн кэпсиибин. Эмиэ хас биирдии киһи төрөөбүт күнүнэн үчүгэй баай өҥнөрдөөх. Икки кошелектаахпын даҕаны пустойдар. Кошелекпутун буллаҕына сылга холобура биирдэ. Чэ, хотя бы там биир сылга биир кошелек буолара ордук үчүгэй диэн. Аһа. Эргэрбит, киттийбит, ханна эрэ хайаҕастаах айан буоллаҕына эмиэ хаччы мээнэ-мээнэ ыскайданар, мээнэ-мээнэ баранар диэн эмиэ этэллэр. Аһа. Ол иһин деньги любят чистый дом. Чек туһунан этэр эбит буоллахха, чеги буллаҕына наһаа элбэх киһи мунньубат. Ол эрэн биһи хас сыл буолла умаппыппыт, элбэх киһи элбээтибит дии, сыл чек уматааччылар. Вот, чек уматар эмиэ наһаа үчүгэй техника. Аныгыскы нэдиэлэ уматабыт уже, ол иһин бу нэдиэлэҕэ обязательно мунньабыт. Бу буоллаҕына ритуал для привлечения богатства. Ритуал для привлечения богатства. Аныгыскы нэдиэлэҕэ примерно даже 30-го, либо 29-го, либо 30-го мин өссө суруйуоҕум. Аһа, мин өссө суруйуоҕум. Ким чек уматары бэйэтигэр в личку напоминалка ылыан баҕарар, комментарийга суруйуҥ напоминалка диэн сөп. Оччоҕуна мин эһигитини маннык напоминалка туһугар биллэриэҕим. Миэхэ мин эргэ тардар дии санаам итиобик тутулла сылдьар эбит Хат наличка энергия тардар аһаа Код богатства сыанатын этиэҕим, наар быраҕабын чектары. Аһаа, чектары буллаҕына үчүгэй баай уматар сөп. Туттуллубут били маҕаһыынтан ылбыт чек маҕаһыыҥҥа ыйытааччылар дии чек нужен диир аны не диэн бараалаҕын дьэ холобура аны да нужен нужен дии диигит аны блин чектаргытын хомуйаҕыт сөп. Наһаа үчүгэй иһиккэ ууруоххутун сөп эбэтэр пакекка мунньуоххутун сөп. Мунньаҕыт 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 любой эһиэнэ да буоллун там кэргэҥҥит оҕолоргут да чектара буоллуннар сөп. Ол үчүгэй, ону барытын мунньаҕыт уонна именно полнолуние бириэмэтигэр ити үчүгэй баардык маннык суоттаан этээччим, холобура ханнык буоларый диэн, ол онно уматабыт. Онно уматабыт уонна маннык ритуаллаах тыллары этэҕин: чеки сжигаю, богатство зазываю игин диэн. Аһа. Вот, ол наһаа үчүгдүк көмөлөһөр эмиэ. Ол иһин оннук чектары уматыаххытын сөп. Вот напоминалка диэн суруйбуттар, кинилэргэ эһиэхэ хайыаҕым, напоминалка ыытыаҕым. Так, скидочные карты кошелекка илдьэ сылдьар эмиэ не очень. Удостоверение многодетных игин биир кошелек иһигэр. Ото удостоверениеҕытын илдьэ сылдьар илдьэ сылдьар буоллаххыт дии. А так скидочные карты кошелекпутугар укта сылдьар буоллахпытына, они нацелены на трату. Ол иһин скидочнай карталары туспа визитницаларга эҥин угуоххутун сөп. Атын туспа скидочнайдарга туспа, именно хаччыбытыгар туспа, для меня туспа холобура да, потому что тус-туспа бары атын-атын энергетикалаахтар. Харчыны энергия диэтибит, ол иһин энергиябытын, бу харчыбыт энергиятын бэрээдэктиибит, бэрээдэктиибит, сааһылыыбыт. Скидочная карта энергията хайдаҕый? Они нацелены на трату. Кошелекпутугар баар буоллахтарына, харчыны барыыр эрэ ыһыллаахтар. Вот. Так, напоминалка, напоминалка, хорошо. Чек уматыы квартира харахтаах. Конечно, квартираҕа харахтаах, чааһынай дьиэлээхтэргэ ордук. А так, аҕыйах штука чегы эмиэ уматыахха сөп, били туохтар уматар иһиттэр баар буолааччылар дии. Комлектар эбэтэр тэриэккэлэр игин ол онно хайыаххытын сөп. Так, на растущую луну уматаллар дии чектары. На полнолуние. На растущую луну кошелектары заряжайдыыбыт. Аха, кошелекпут на растущую луну, ол аата ый саҕаланыытыгар ый хаҥа хаҕаланар, ол иһин эмиэ наһаа үчүгэй маннык били элбээтиннэрэр, улаатыннарар эмиэ энергиялаах сөп. Ыраастыыр энергиялаах, точнее эттэххэ. Ол иһин кошелекпутун ый саҕаланыытыгар именно новолунияҕа подоконникка ууруохпутун сөп уонна карточкаларбытын эмиэ на подоконникка, наличкаларбытын эмиэ подоконникка таһаарыахпытын сөп. Уонна буоллаҕына оннук хоннороот. Аһа. Оччоҕуна харчыбыт эмиэ үллэр, үчүгэй баай, эмиэ боруобалаан көрөөрү. Эбэтэр маннык наһаа үчүгэй улахан суумманы ыллаххытына, маннык сиэккилэҕэ хаалларыаххытын сөп. Уонна били трильяж баар дии, трильяж обычно баар буолааччы. Ол трильяж маннык били сиэккилэтин тык-тык-тык хайдах эрэ халбарыттахха, харчы маннык ду-ду-ду-дук элбээн таххар дии. Ол оннук харчы элбээн таххарын курдук. Эбэтэр просто маннык комуокка сиэккилэ баар буоллаҕына, ол онно харчыгытын хаалларыаххытын сөп. Элбэх наличкалаах буоллаххытына, ол эмиэ үчүгэй баардык. Это тоже на растущую луну. Сөп. Это тоже на растущую луну. Инник практикалар бааллар харчы элбэтэр. Аха. Так, кредитные карты эмиэ туспа наада, туспа наада, аха. Чек уматар күммүт постоянно буолбатах, ыйын аайы уларыйа сылдьар полнолуниебыт, полнолуниеттан тутулуктаах. Сөп. Полнолуние сөп, хата скидочные карты туһунан биллим, аха, кошелек ыларым дуу, ыларым ордук дуу, бэлэхтиирим дуу. Ылар да үчүгэй, бэлэхтиир да үчүгэй. На растущую луну напоминалка Аһаа, хайыахпын сөп аһаа. Эмиэ напоминалка диэн суруйаарын оччоҕуна хайыам кошелек хаһан атыылаһар ордугуй? Кошелек хаһан атыылаһар ордугуй диэҥҥэ конкретно туох суох, обязательно ханнык эрэ күҥҥэ буолуохтаах эҥин диэн суох. Но желательно воскресенье. Мгм. Потому что баскыһыанньаҕа именно харчыны тардар, харчыга көрдөһөр игин үчүгэй. Мгм. Как узнать, когда растущая луна туох диэххэ сөп? Просто любой поисковикка киирэҕит интернекка уонна новолуние ну, лунный календарь Якутск диэххитин сөп эбэтэр ханна олороргутуттан эмиэ тутулуктаах. Аха. Вот. Дальше барабыт. Дьэ эрэ биир чаас уже ааһа оҕуста, биһи темабытыгар хаҥа киирэн эрэбит диэххэ. Аха. Дальше билигин что блокирует зарабатывать больше диэҥҥэ киирэбит. Мгм. Бу буоллаҕына эмиэ ааспыттааҥҥы бу үс күннээх буолбут разбор методикатынан буолар. Аха, что блокирует зарабатывать больше диэн. Манна төрөөбүт сылбытын көрөбүт. Төрөөбүт сылбытын бу маннык үс файл баар, үс презентация баар. Ол онно сылларбытын көрөммүт ырытан биэриэхпит. Туох туохтан сылтаан хаччыбыт атаан элбээбэтий диэн. 2000 сыллаахтар баар буоллаххытына да туох мэһэйдиирий? Недоверие, дьоҥҥо итэҕэйбэт буолааһын, неумение контактировать с людьми, эбэтэр иккитин чаһыллаах оҕолордооххут, холобура, ол ону эмиэ ырытан көрүөххүтүн сөп. Эбэтэр знакомые, холобура, да, может быть, сестры, братья, ылан маны анализтаан ырытан көрүн. Неумение контактировать с людьми, вспыльчивость баар буолуон сөп, да, бу ити барыта именно дохуоппут кэлэригэр мэһэйдиир эбит. Ол иһин тугу гыныахпытын нааданый? Нужно доверять людям, проработать эгоизм. То есть иккитин дьаһаллаахтар эмиэ эгоист буолуохтарын сөп, бэйэлэрин эрэ саныырын буолуохтарын сөп. Аһа. 2001, 2010 сыллаахтар обида на маму или на женщину в роду буолуон сөп. Мгм. Наладить отношения с мамой, создавать красоту вокруг себя, дома, на рабочем месте. То есть төрөппүттэригэр да особенно вот ийэбитигэр обидалаах буоллахпытына эмиэ ону кытары үлэлэһиэхпитин наада. Уопсайынан төрөппүттэрбитигэр обида баар буоллаҕына харчыга эмиэ наһаа дьайар. Ийэбитигэр куһаҕан сыһыаннаах буоллахпытына, сатаан сөбүлээбит сөбүлүүр үлэбитин булбакка сылдьар буолуохпутун сөп, тугу эрэ ыарырҕата сылдьар буолуохпутун сөп, да үлэбитин астыммаппыт игин, үлэ буларга ыарахан игин. Онтон аҕабытыгар куһаҕан сыһыан баар буоллаҕына эбэтэр били обида игин хом санаа баар буоллаҕына, ол уже на количество денег дьайар. То есть элбэх сумма кэлиэҕин эһи обидаларгыт мэһэйдээн турар буолуохтарын сөп. Вот. Ол иһин буоллаҕына, төрөппүттэри кытары отношениены эмиэ эбэһээт көрүнүөххүтүн наада. Так, 2002, 2011, 2020 сыллаахтар чрезмерная требовательность баар эбит үһү. Бу буланы төрдүс энергия таххар, ол иһин консерватизм тугу да уларытыахтарын баҕарбаттар, да аһара прямолинейнай буолуохтарын эмиэ сөп. Эппиэтинэс буолуох эппиэтинэстээх буолуохтарын наада. Признавать свои ошибки, исправлять их. То есть аһаа чахчы кырдьык мин сыыһабын, сыыһа гыммыппын баҕас табырыстыыгын диэн ону үөрэниэхтэрин наада. И проработать отношения с отцом. Обида на отца эмиэ мэһэйдиир, блокирует зарабатывать больше. Мгм. Так, бу что блокирует зарабатывать больше диэн кэпсии олордохпуна, сөпсөһөр буоллаххытына, эһи бэҕэ даатаҕытын көрөҥҥүт ырытаҥҥыт өйдөөбүт буоллаххытына, ну, эмиэ маннык суруйа олорорун сөп комментарийга. Так, салҕыы биэһэн аҕыс, 67, 76, 95, 94, 2003, 12 уонна үһүбэ биир сылга төрөөбүттэр. Туох мэһэйдиир буолуон сөбүй дохуот үрдүүрүгэр? Нежелание развиваться, учиться, делиться знаниями, опека над детьми. Аһа, бу маннык баар буоллаҕына, ону кытары үлэлэһиэххитин наада обязательно. Получать новые знания, передавать их в мир. Бу манна бэһис энергия тахсар. Пятая энергия – это энергия учителя. Ол аата үөрэниэхтэрин наада диэн. Бу маннык энергиялаах дьоннор үөрэммэт буоллахтарына, дохуоттара үрдээбэт. Ол иһин эбэһээт үөрэниэхтэрин наада, билиилэрин дьоҥҥо тириэрдиэхтэрин наада и укреплять семью, но не навязывать. Наһаа гиперопека буолуохтаахтар. Салҕыы 59, 68, 77, 96, 95, 2042 сүүрбэкки сыллаахтар. Это вот манипуляции людьми алтыс энергиялаахтар. Корысть и недоверие. То есть эмиэ дьоҥҥо итэҕэйбэттэр, эрэммэттэр, дьону туһаналлар буолуохтарын сөп да. Все это может блокировать денежный поток, искореняя эти проявления в себе диэн. То есть дьоҥҥо кытары үчүгэй сыһыан олохтуохтарын наада, итэҕэйэ үөрэниэхтэрин наада. Уопсайынан алта чыһыллаахтар тапталынан туола сылдьаллар, ол иһин тапталы тарҕатар дьон буолуохтаахтар наоборот. Салҕыы 69, 78, 87, 96, 2005, 2014 бу маннык сылга төрөөбүттэр эһэттэ энергиялаахтар. Ол иһин жизнь без цели, без движения и ориентира в жизни блокирует зарабатывать больше. Аһа. Манна буоллаҕына обязательно сыал туруоруохтарын наада, сыалларын ситиһиэхтэрин наада. Упершись в потолок, обязательно пробивай его, то есть потолок диэн суох буолуохтаах, постоянный рост дохода, да, постоянные активные действия баар буолуохтаах. Оказавшись без движения в жизни, твои финансы утекут. Застой игин буолуохтаах маннык энергиялаахтарга. Дальше. 79, 88, 97, 2006 2015 бу буоллаҕына энергия восьмая энергия тахсар. Энергия справедливости и кармического равновесия. Бу маннык энергиялаахтар, наоборот, поиск справедливости баар буоллаҕына, то есть жизнь ко мне несправедлива, да, все виноваты во всем, и чувство жертвенности диэн баар буоллаҕына, опять-таки мешает зарабатывать больше. Этиһии баар буоллаҕына эбэтэр били против политики иһин барар буоллахтарына вот ити барыта мэһэйдэһэр буолар. Ол иһин баланс баар буолуохтаах. Во-первых, в эмоциях, потому что наһаа эмоциональнай буолуохтарын сөп, в привычках и в отношениях с деньгами. Хаччы түтүгэр эмиэ барыта маннык олох били кэччэгэй, барыта маннык барыан баҕарбат, били барытын тута сылдьар, барытын хайыы сылдьар эмиэ буолуохтарын сөп. Дальше 19, 98, 2007 уонна 2016 бу буоллаҕына энергия девять, энергия мудреца. Энергия мудреца, уопсайынан мудрый энергия мудреца диэн баар буоллаҕына эһиэхэ холобура туох диэн наһаа өйдөөх дьоннор сөп, но өйдөөҕүмсүйэр буоллахтарына эбэтэр вот туох эрэ уларыйыыттан куттанар буоллахтарына, это тоже блокирует зарабатывать больше. В любимом деле тебе необходимо достигать мастерства. Вот. Наһаа үчүгэй дьарыктаах буоллаххына, онно били постоянный рост, развитие баар буолуохтаах. Недостаток знанием баар буоллаҕына эмиэ, то есть обычно сороҕор мудрецтар маннык эмиэ буолааччылар били эмиэ барытын билэбин, барытын сатыыбын, тоҕо үөрэниэхтээхпиний диэбит курдук. Типа я все знаю, я самый мудрый, самый умный игин диэн били гордыня эмиэ баар буолуон сөп. Это тоже негативная энергия. Ой, ким эрэ диктофонун холбоото. Араараҕыт, пожалуйста, ыйытыы баар дуу? Ыйытыыны комментарийга хоруйаарыт Так, тугу гыныахтаахтарый? Создать комьюнити, передавать свои знания людям. То есть энергия мудреца Это передача знаний, эмиэ үөрэниэхтээх уонна билиитин дьоҥҥо үллэстиэхтээх диэн. Кстати, кармаҕа да буоллун, плюсы минусы да буоллун, талаан да буоллун, бэһис энергияҕа наһаа элбэх киһиэхэ тахсыбыт этэ, энергия учителя диэн. Онно эмиэ мудреца да эмиэ буоллун холобура да, эмиэ ол да эбэһээт учууталлыы барыахпын наада дуо диэн. Оннук буолбатах. Быть учителем это не означает, что надо идти быть учителем в школе эбэтэр где-то преподавать холобура в вузе, допустим, да. Оннук буолбатах. Учитель это тот, кто делится информацией. Информацией. Кимиэхэ эрэ тугу эрэ үөрэтэр, кимиэхэ эрэ тугу эрэ быһааран биэрэр буоллаххытына, это уже означает то, что вы учитель. Так, 99, 2008, 2017 бу буоллаҕына энергия десятая, энергия потока. Манна буоллаҕына поток это такая энергия, где нужно постоянно быть на фокусе внимания. То есть туох эрэ сыал-былаан эбэһээт баар буолуохтаах. Уонна именно команданы кытары үлэлэһии баар буолуохтаах. А что блокирует зарабатывать больше, это недоверие к себе, неуверенность, когда слушаешь свое сердце, не доверяешь интуиции. То есть онус энергиялаахтар наһаа күүстээх интуициялаахтар, онтукаларын истибэт буоллахтарына, это тоже ограничивает поток денег. Замечай знаки, используй все возможности диэн. 2009, 2018 уже 11 энергия. 11 энергия мин элбэх киһиэхэ түбэспит этэ. Ону мин определеннай талааным мин так так талааммын өйдөөбөтүм диэн эмиэ наһаа элбэх киһи уруйбута. 11 энергия уопсайынан күүстээх, улахан потенциаллаах. Ол иһин 11 диэн именно конкретно определенно туохха эрэ талаан диэн суох, барытын сатыыр кини. Барытын сатыыр, барытын кыайар уонна саамай үчүгэй, күүстээҕэ диэн увереннай буоллаҕына эрэ. Мысленно барытын маннык сатыыбын, кыайабын, оҥоробун диир эрэ буоллаҕына. Точно так же холобура төрөөбүт сылбытынан ылан көрдөхпүтүнэ, бу 1998 эбит сөп. Неуверенность баар буола оҕолоргутугар сыһыаннаах буолар дии холобура неуверенность баар буоллаҕына или нереализация своего потенциала, холобур күүстэрин арынан оҥорбокко сылдьар буоллахтарына, да, ну, будет блокировать зарабатывать больше. Ол иһин им необходимо научиться уступать в спорах, наһаа этиһии кэмэ буолуохтарын сөп уопсайынан тыллара күүстээх, ол иһин тылларынан маннык баттаан да кэһиэхтэрин сөп, биир тылынан киһини сиргэ тэпсэн да кэһиэхтэрин сөп. Ол иһин маннык сурулла сылдьар: направь силу не на разжигание конфликтов и их подавление, да, а на спорт. Спордунан дьарыктаныахтарын наада уон биирситэр. Маннык диэн ыйытыы наһаа элбэх баар этэ уонна туох диэн этэй? Научитесь управлять телом диэн. Ол эмиэ именно спорка киирсэр. То есть били эккин-хааҥҥын маннык били телоҕын көрүнэ сылдьыаххын наада диэн уопсайынан. Телоҕын, фигураҕын, маннык кыаххын, маннык движение, плавность син баар буолуон наада диэн сөп. Дальше 2019, 19 буоллаҕына 12 энергия. Бу 12 энергия мин элбэх киһи уруйбута, аһаа, чахчы минникпин диэн. Вот, 12 энергия это энергия иного видения и служения людям диэн. Ол иһин что блокирует зарабатывать больше, кинилэргэ туох буолуон сөп. Ну, манна 19 ырыһаллаахтарга тахсар эбит. Чрезмерный альтруизм, подавление своих желаний, да. Ол иһин тугунахтаахтары научиться говорить нет, поднимать самооценку, то есть эмиэ оҕоҕутугар сыһыаннаах буолан хэптии 1919 сыллаах оҕолоох бу маннык үөрэтиэххитин наада обязательно. Ол иһин информацияны сразу сканнаан, сразу учитывайдаан, сразу олоххо киллэрэн иһин. Поднимать самооценку, самооценкалара күүстээх буолуохтаах, проработать себе жертву, жертва буолуохтаах. Служи людям, отдавая что-то полезное миру. Дьоҥҥо көмөлөһөр буолуохтаах. Уопсайынан, дьоҥҥо көмө өттүтүнэн эмиэ наһаа элбэх вопрос баар этэ. Онно буллаҕына туох диэн этиэхпин баҕарабын. Бу дьоҥҥо көмөлөһөөһүн били навязывание буолуохтаах самое главное. Навязанная помощь, навязанный совет. Негатив өттүтүгэр тардар. Аһа. Ол иһин холобура эһигиттэн ыйыппатах буоллахтарына, тугу даҕаны советтыы, тугу даҕаны хайыа суоххутун наада. А то обычно, допустим, миэхэ ватсаппар там тугу эрэ таһаардахпына, наһаа элбэх киһи суруйааччы. Онтукаан сыһыарыйбыккын, мантыкаан сыһыарыйбыккын, эбэтэр инник хаҥарбыккын, маннык хаҥарбыккын. Инстаграмҥа тем более наһаа элбэх киһи суруйар. Тоҕо сахалыы суруйбаккыный, тоҕо там сахалыы шрифт туһаммаккыный и так далее. Там онтукаан көннөр, мантыкаан көннөр игин диэбит курдук. Вот это все непрошенный совет, непрошенная помощь. Когда вас не просят, не надо так делать. 12 чыһылалаах эбэтэр 12 сыйга төрөөбүт буоллаххытына, к вам это тоже относится. Мгм. Так, 1905 сыллаах. 1905 сыллаах буоллаҕына, баар буоллаҕына маннык диэн 15 энергия, 15 энергия, энергия дьявола диэн, ол дьявол диэн тылтан наһаа куттаммыт этилэр сорохтор сөп. Бу 15 энергия төрөөбүт күҥҥүтүгэр баар буоллаҕына, эбэтэр талааннаргытыгар иһин баар буоллаҕына, кармаҕытыгар да буоллаҕына, уопсайынан тос эмтиэхпин баҕарабын. Это энергия искушения и соблазнения. Сөп. Бу энергия туоҕу биэрэр? Наһаа үчүгэй рентген курдук көрүөххүтүн сөп дьоннору. Аһа. Уонна бу киһи туох туох үчүгэйдээҕий, туох куһаҕаннааҕый диэн маннык аа-дьуо быһаарыаххытын сөп. Есть дар убеждения уонна туох баар туох маннык мотивациялаан, вдохновляйдаан бу киһи олоҕо тупсарыгар наһаа үчүгэй көмөлөһүөххүтүн сөп. Опять-таки кини көмөлөһө көрдөһөр эрэ буоллаҕына. Иначе маннык негатив өттүттэн давай онтукаан көнөр, давай мантыкаан баарыахха наада, ону гыныахха наада, маны гыныахха наада диэтэххэ, эмиэ негатив энергия буолар эбит. Маннык 15 энергиялаахтар что блокирует зарабатывать больше, да? Риск, азарт, да, аккуратнее с шальными деньгами, не льстить на нечестные суммы. Мгм. Энергия коварная диэн. Сегодня ты на коне, а завтра все потеряешь. Оннук баар буолуон сөп. Наһаа рискованнайдар 15-тэр. Мгм. Уонна наһаа маннык туохха искушениеҕа наһаа ылыллаллар холобура. Важна экологичность в отношении с финансами диэн. Салҕыы 51 сыллаахтар уонна 60 сыллаахтар. Манна бу 16 энергия, 16 энергия туоҕу биэрэр? Энергия очищения диэн сөп. Манна что может блокировать, зарабатывать больше? Если чувствуем себя одинокими и если не желаем духовно развиваться, ол онно Ол иһин буоллаҕына олох уларыйыытын кытары тэҥҥэ уларыйсан иһиэхтэрин наада, а то негатив өттүн холобура болезненнай баадыга ылыныахтарын сөп олох уларыйыыларын. Аһа, тугу эрэ билэн, көрөн, үөрэнэн хаччыны үлүннэрэр кыахтаахтар кинилэр бу бу сылларга төрөөбүттэр. Мхм. И следующее. 52, 61, 70 сыллаахтар, 17 энергиялаахтар. 17 энергия – это энергия звезды. И что может блокировать зарабатывать больше – это творческая нереализованность, неуверенность в своих талантах. Мгм. Талааннарын хайыннарбатах буоллахтарына, холор сыанаҕа игин таххыбат буоллахтарына эбэтэр дьоҥҥо-сэргэҕэ үлэлэрин иһин көрдөрбөт буоллахтарына, это все блокирует зарабатывать больше. Мгм. И если есть гордыня. Мгм. Наһаа аһара билинэм испит, били корона кэтэн кээспит иһин буоллахха, это тоже блокирует зарабатывать больше. Мгм. Так, 53, 62, 71, 80, манна страх и неуверенность в себе баар. Это у нас 18-я энергия. 18-я энергия черная магия диэнтэн куттаммыт этилэр. Бу манна этиэхпин баҕарабын. 16 энергия ый энергията һэ. Ол иһин 16 энергиялаах буоллаххытына, төрөөбүт күҥҥүтүгэр дуу, талааҥҥытыгар дуу, холобура, эбэтэр кармаҕытыгар да обязательно нужно следить за фазами Луны. Ый хардыытынан олоруоххутун наада. На растущую Луну писать цели, на убывающую Луну контролировать свои эмоции. Тоҕо диэтэххэ, бу маннык 16 энергиялаахтар санаалара күүстээх эмиэ. Сөп. Санаа баҕа санааларын эттэхтэринэ, ый наһаа үчүгэй күүскэ көмөлөһүөҕэ санаат баҕа санаа туоларыгар. Онтон кыыһырбыт санааҕытыгар кимиэхэ эрэ тугу эрэ эттэххитинэ, ол онтугуһаат эмиэ туолар күүстээх. То есть били мысли материально уон тахсыстарга. Сөп. Минус өттүтүгэр холобура что может мешать диэн бэйэбитигэр эрэлэ суох буоллахпытына, туохтан эрэ куттанар буоллахпытына, страх безденежья баар буоллаҕына, это тоже блокирует зарабатывать больше. То есть туохтан да куттаммат буолуохпутун наада. Мгм. Визуализация обязательно баар буолуон наада. Мгм. Главное не улететь в своих образах. Визуализируем и делаем реальные шаги вперед к цели. То есть он ахсыстар эмиэ маннык постоянно витает в облаках буолуон сөп. Нормально тугу даҕаны били тиһэҕэр тиэрдиэ буолуохтарын сөп. Ол иһин обязательно олоххо киллэрэн, оҥорон, хардыылаан иһиэхтэрин наада. Мгм. Биэһэн түөрт, 63, 72, 81, 90. Манна буоллаҕына творческая нереализованность. Это у нас 19-я энергия, энергия солнца. Манна внутренняя агрессия буолуон сөп. То есть күн курдук энергиялаах дьоннор күн курдук күүстээхтэр. Аны күҥҥэ наһаа чугаһаатаххына эмиэ можно же обжечься, холобура да, абытай буолуон сөп буолааччы. Ол иһин оннук курдук эмиэ күн энергиялаахтар наһаа үчүгэйдик дьону өрө көтөҕөн да таһаарыахтарын сөп, эбэтэр тэпсэн да кээһиэхтэрин сөп. Мгм. Ол иһин обязательно тылбытын көрүнэбит. Ага. Не бойся быть заметным диэн, стать лидером, не подавлять свой потенциал, выбрать деятельность, полезную людям. Наһаа общественник игин буолуохтарын сөп. Наһаа дьоҥҥо көмөлөһөллөр игин эмиэ. Мгм. Так, биэһин бэһис, 64, 73, 82, 91. Бу буоллаҕына 20-я энергия. 20-я энергия это у нас энергия благой вести, энергия ясновидения, яснознания, яснослышания. Манна туох мэһэйдиир буолуон сөбүй? Это когда нет общения с родом. Обида на род төрөппүттэрбитигэр дуу, эбэлэрбитигэр дуу, эбэтэр вообще именно с родственниками холобура этиһии игин баар буоллаҕына, ол именно доход кэлэригэр мэһэйдиир. Обязательно төрүччүнү оҥоруохтарын наада, төрөппүттэрин ылыныахтарын наада, аймахтары кытары үчүгэй сыһыан баар буолуохтаах. Уонна оттон төрдүлэргэ күүс баар, ол иһин төрүттэртэн күүс ылан, маннык эмиэ күүстээх хардыылары оҥоруохтарын наада. Онтон биэһин алта, 65, 74, 93, 92 сүбэ биир энергия. Сүбэ биир энергия бу как раз таки холобура миэхэ да, мин 92 сыллаахпын, миэхэ бу что блокирует зарабатывать больше долги, кредиты, то есть мин манан ааһыахтаах эбиппин диэн, аха. Ааһыахтаах эбиппин диэн буолбатах, ааһыахтаах эбиппин диэн кармалар баар этэ холобура. А бу именно что мешает зарабатывать больше. То есть иэстэргэ киирэммин доходум наоборот кыччаан хаалбыт холобура диэн да, вот бу киириэх уохтаахпын диэн уопсайынан аха будь аккуратнее с кредитами, не давай в долг. Бу маннык сылларга төрөөбүт буоллаххытына иэстэри вообще биэриэх уоххутун наада. Уопсайынан иэс любой киһи биэрэрэ куһаҕан. Иэһи көрдөһөр эмиэ куһаҕан. Почему? Потому что иэс көрдөһөр буоллахпытына это детская позиция. То есть это значит, мы миримся с тем, что мы ничего не умеем, у нас нет ни рук, ни знаний, ни умений, да, тугу сатаабаппыт, а уже бэлэм ким эрэ тиритэн-хорутан, үлэлээн, түүннэри-күнүстэри баҕар үлэлээбитэ буолуо да, оннук үлэлээн били ылбыт хаччытын биһи паһаалыста истээри там биир тыһыынчата биэс мөөхтөчө паһаалыста икки тыһыынчата хамнас кэлиэр дылы туохха да тиийбэт буол тугу эрэ ылаары гынабын тугу эрэ хайаары гынабын диэн да оннук гынан били көрдөһөн ылар буоллахпытына биһиги ол киһи хаччытын энергиятын сиибит уонна бэйэбит маны хамнаска тахсар возможностьпытын кыччатан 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 иһэр эбиппит. Аһа. Ол иһин иэстэргэ итинник эмиэ сыһыаннаһаммыт, иэстэри ыла сатаабат буолуохпутун наада. Мхм. Иэстэри ыла сатаабат. Именно дьонтон, маҕаһыыннартан эппитим курдук да, потому что код богатства консультациятыгар кэпсэттэхпинэ, обычно маҕаһыыҥҥа наһаа элбэх иэстээх буолааччылар дьоннор биэһиннии тыһыынчанан, сүүстэнии да тыһыынчанан ылы-ыллаан оннук босхо аһыы олорбуттар. Курдук уонна билигин төлөөллөрүгэр наһаа ыарахан. Вот, ол иһин бу уопсайынан хаччы биэрэр наһаа куһаҕан. Сөп, наһаа куһаҕан, ылар эмиэ куһаҕан. Ол иһин ону эмиэ өйдөөн кэбиһин, сөп. Так, 57, 66, 75, 84, 93 сыллаахтар хүрбэ икки энергиянан таххар. Бу буоллаҕына энергия свобода диэн, сөп. Манна зацикленность на негативе и зависимость баар буолуон сөп. То есть хүрбэ икки сыллаах творчество уонна көҥүл энергията, ол иһин маннык туохтан эрэ зависимай буоллахтарына, ол эмиэ наһаа мэһэйдиир. Нужно проработать все, в чем мы не свободны, не ограничивать свободу других. Потому что бэйэбит көҥүлү сөбүлүүбүт, но наһаа хонтуруоллуур буолуохпутун сөп атыттары. Не барыма, не гыныма, не хайаама, маны хайаама диэн оннук гына уһуктаахпыт. Не цепляться за материальное. Чем свободнее ты в отношении себя, других и денег, тем легче деньги придут в твою жизнь. То есть манна эмиэ хаччыттан тутулуктаах буолуохпутун надо. Но помни, свобода это не распущенность. То есть көҥүл диэн именно бэйэбит баҕа санаабытыгар, бэйэбит сыалларбытын, бэйэбит ну, в комфорте сылдьар курдук холобура да. Так, комментарийдары тоҕо көрбөт буолан хааллыбыный, это что такое? Тоҕо буолан кэллэ? Дьэ. Сөп. Благотворительность хайдах буоларын сүрүн тиийбин эргилэ ааспыттааҕар сбор кытта тэҥнэр да. Биир Так. Это напоминалка. Недоверие баар. Бары көрдүгүт ойуу ровно наһаа эрэйдэнэбин инник мудрый будто. Вот. Эфир сохраняется, ага, сохраняется гыныахтаах. Бу энергиялар аспыттааҥы разбор, ага, аспыттааҥы разбор курдук ровно. Мария суруйарын тиийэр, ага, Сыромятникова Мария. Благотворительность хайдах буоларый? Благотворительность диэн холобура саамай үчүгэй благотворительность именно маннык баһаарга эбэтэр маннык били чрезвычайные ну туох били ууга игин хайаммытын дьоннор баар буолааччылар дии ол онно ыытыахха сөп благотворительность то есть баһаарга былдьаммыттарга уонна кыылларга питомниктарга эҥин холобура онно 10% дохуоттан ыытыахха сөп благотворительность именно диэҥҥэ. Оннук кээһии сыллар да биэрэр да ыарахаттардаах тем более биэрэр ону көрдөөн сатаан ыларга да киһи бэйэтэ кыбыстар. Аһаа есть биэрэр да буоллаххытына подарок курдук биэрэн кээһиэххитин сөп и все. Не действуй по шаблону диэҥҥэ буоллаҕына холобура туох диэн обычно дьоннор оҥороллорун курдук оннук эмиэ оҥоруохха наада диэн дии, ону эйиэнэ оригинальнай буолуон наада диэн Айталина. Туох эрэ маннык схеманан, туох эрэ маннык хас биирдии хардыынан оҥоруохтааххын диэн буолбатах, туох эрэ бэйэн идеялары киллэрэн биэриэххин наада диэн. Мин үһүбэ биир диэн этэ дии, онтон ылбын үһүбэккэ диэн буолла ол аата разборга. Бу буоллаҕына төрөөбүт сылбытын эрэ көрөбүт. Разборга биһи төрөөбүт сылбытын көрбөтөхпүт, онно уже аттар этэ. Онно плюс и минус этэ, таланты этэ, плюс и минус по дате рождения, по ну, төрөөбүт күн энергиятын көрбүппүт. Талааннар атыннык хуоттаналлар, карма эмиэ атыннык хуоттанар. Онтон бу төрөөбүт сыл, бу атын, бу атын туох. Атын быһаарыы, но ол же туох. Харчы бөҕө көрөн ааһар сатаан туттубаппын абарабын. Оҕон түөт. Оҕон түөт диэн талан көрдүгүт да, тоҕо оннугун? Барытын кэпсээтим оҕолоор. Оҕон түөт вот эмиэ зацикленность диэн баар. 73 иҥнэн кэпсээбитим. 73 сөп түбэстэ да? Нет связи с родом диэн Татьяна. Угу. Нет связи с родом, обида на род диэн. Угу. 72 сөп диэбит. Вот, самое главное өйдүөххүтүн наада сөп. Скриннаан ылын бу үс үс туоҕу сөп. Бу маны скринныыгыт. Угу. Онтон бэйэҕит ааҕаҥҥыт эмиэ өйдөөн көрөөрүн сөп. Бу иккис туохпут. Угу. Уонна бу үһүс туох. Угу. Как проработать оҕоҥ төрдүс? Оҕоҥ төрдүскэ оттон эттим дии, зависимость суох буолуон наада, зацикленность суох буолуон наада. Угу. Свобода баар буолуохтаах, көҥүл баар буолуохтаах. Туохтан даҕаны тутулуга суох буолуоххун наада. Туохтан эрэ куттанар буоллаххына, ону кытары үлэлэһиэххин наада. Мин нэһиилэ хаан маннык хоруйарга киирдим, санааҕын истэбин, аҕатаан хоруйбакка Махтал наада Вот. Угу. Ити буоллаҕына вот что блокирует зарабатывать больше, һэ? Идем дальше. Дальше у нас уже идет стратегия увеличения. Хэттэн алтара эттим аһаа. Скриннаан. Хэттэн алта сыллаах Хэттэн алта сыллаах манна баар скриннаан ылын. Туохха киирин, презентацияны, презентацияҕа киирин, онно баар. Бу что блокирует зарабатывать больше диэн скорее всего картинка курдук быһыытынан хайыаҕым, группаҕа ыытыаҕым. Группаҕа ыытыаҕым. 98-ы эмиэ кэпсээбитим. 93-ү эмиэ кэпсээбитим. 74 барыларын кэпсээтим. Барыгытын чисто барыгытын кэпсээтим. Картинка ыытыаҕым. Что блокирует зарабатывать больше диэн. Хорошо? Долгуйуман. Идем дальше. У нас еще есть стратегия увеличения дохода. Вот, идете быть? Угу. Идем дальше. Угу. Что влияет на увеличение дохода? Угу. Бастакынан ваше намерение, то есть ити эмиэ эттим дии, хайдах намерениелаах иистэри төлүүгүтүй, хайдах намерениелаах ону-маны атыылаһаҕытый, хайдах намерениелаах вообще барытыгар хаччыны туттаҕытый, онтон наһаа наһаа хайыыгыт, тутулуктаах. Какой доход вы хотите иметь? Билигин суруйуоххутун наада. Первый диигит, онно суруйаҕыт. Какой доход вы хотите иметь? Маны тэтэрээккитигэр сурунун. Тэтэрээккитигэр да сурунун, комментарийга да ыытын, сөп. Хайдах дохуоттаах буолуоххутун баҕараҕытый? Ол дохуоттаах сылдьан хайдах состояниелаах буолуоххутун баҕараҕытый? Какое состояние при этом должно у вас быть диэн? Какие люди будут вас окружать? Ким эһигитини тулалыырын баҕараҕытый? Каким будет ваше настроение? Где будете жить и каким комфортом начнете себя окружать? Полностью барытын суруйабыт. Хайдах дохуокка баҕараҕытый, хайдах состояниелаах буолуоххутун баҕараҕытый, хайдах дьоннор баар буолалларын баҕараҕытый? Дьэ суруйун эрэ. Сүүс тыһыынча в месяц. Хорошо. Состояние вот хайдаҕый? Һоох, я хочу инньэн буолбатах. Манна просто бу сыал сурунаһын буолбатах. Просто мээнэ маннык суруйун. Сколько хотите доход в месяц. Аһа. Аны туран, аны туран буоллаҕына бу сүүс тыһыынча диэн холобура в чем? В рублях дуу, в долларах дуу, в евро дуу, в юани дуу? Ол онтубутун суруйабыт. 250 наһааччы, 100 наһааччыгый, 300 бэт, тысяч рублей диэн суруйдулар. Обязательно онтугутун эмиэ суруйун сөп. В рублях, в долларах игин диэн просто 300 диэбит. 300 рублей дуу, 300 тысяч дуу, 300 миллионов дуу. Ага. Какое состояние при этом должно у вас быть? Хайдах состояниелаах буолуоххутун баҕараҕытый? Какое состояние? Потому что иногда хороҕор дьон маннык саныы били биэс тыһыынчаларыахпын баҕарабын, но оо, ону наһаа элбэх үлэлиэхпин наада дии, там 24 часа на 7 үлэлиэхпин наада, оччоҕуна там доруобуйам эстэн барар, оччоҕуна утуйбат киһи буолабын, оччоҕуна маннык буолар, маннык буолар игин диэн. 150 рублей в месяц плюс пенсия, здоровье с успешными, отличное. Угу. Довольная, үөрэ-көтө, среднее состояние. Ага. Какие люди вас будут окружать? Вот инник дохуоттааххыт и кто вас окружает? Мгм. Уверенная в себе, здоровая. Мгм. Семья. Мгм. Спокойная, довольная, богатая, знаменитая. Вот, Наһаа Наталья. Состояние, как будто я это каждый раз получаю. Ага, легкость. В легкости. Бары в легкости. Угу. Успешные люди окружают. Вот. Угу. Состояние нормальное, спокойное. Угу. А, каким будет ваше настроение? Удовлетворение. Угу. В своем доме уют. Угу. А где? Манна дуу, баҕар ким эрэ атын дойдуга олоро барыан баҕарара буолуо. Имею весь мир диэн. Мгм. Үчүгэй Хаһан да бүппэт харчы наада, проблемата суох буолуон наада, Вот, хаһан да бүппэт харчы наада диэн это тоже неопределенно дии. Опять-таки эмиэ неопределенность холобура Евдокия. Определенных суммата наада. Определенный сумманы. Консультацияҕа кэллэхтэринэ эмиэ ыйыталаһааччым холобура төһө доходтаах буолуоххун баҕарабын. Ону дьоннор туох диэччилэрий? Элбэх. Мгм. Но элбэх диэн относительно у каждого своя. Көрдүгүт ким эрэ сүүһү баҕарар, ким эрэ үс сүүһү баҕарар, ким эрэ биэс сүүһү баҕарар да. Вот, ким эрэ биэһин тыһыынчаны баҕарар дии. Вот, ол иһин буоллаҕына элбэх относительнай, бу эмиэ хаһан да бүппэт харчы диэн эмиэ относительнай, ол иһин определенно. То есть дохуоппутун үрдэтэрбитигэр мин эмиэ маннык сыал туруораргытыгар элбэх харчыланыахпын баҕарабын диэн буолуо суохтаах. Мин дохуоппар бачча буолар диэн суруйуохпутун наада. Бачча дохуоту баҕарабын диэн. Мгм. 500 000 здоровья, счастливая, уверенная семья, клиент позитивный, в частном доме, Якутск. Вот, Бурятия, вот, уже места пошли. Хочу жить где угодно, вот, но главное семья в шикарном двухэтажном доме. Чахараны буолсун эрэн харчыга доллары главное иэспин төлүүрүм буолла дьоллоох Мгм. Иэспитин төлүүрбүтүгэр эмиэ обязательно сумма, ну, доход надо биир. Төһө доходтаах буоллахха, иэстэргитин спокойно төлөһөҕүтүн. Настроение отлично, бэйэм дьиэбэр древний обустроенный дьиэлээх, туора дьоллоох. Вот. Мгм. Следующее. Далее идем. Хайдах гынан улаатыннарабытый? Ага. Второе. Пишем наши цели. Какие у вас цели? Выпишите свои цели на ближайшие 3-4 месяца. Бу үс түөрт ый иһигэр туох сыаллардааххытый? Ким эрэ дьиэлэниэн баҕарар, ким эрэ путешествуйдуу барыан баҕарар, ким эрэ студия арыйыан баҕарар да, чтоб тугу эмит атыылаһарбар сыаналарын көрбөт гына тоҕо диэтэххэ мин обязательно көрөбүн. Вот, эн наһаа үчүгэй сыаналары көрбөт вообще. Ыллым баҕарабын ылабын диэн аһаҕастык ощущение эбит. Мин бу сайын ону чувствуйдаабытым олох маннык оҕолорбор, оҕолорбун таҥыннарарбар олох маннык Ричи Бич диэн тыш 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 диэн наһаа үчүгэй маннык дьаҕыан тугу баҕараҕын ыл инньэ курдук иин наһаа астык этэ вообще ити наһаа үчүгэй чувство. Саха сиригэр бэйэм дьиэбэр толору дьоллоох прямой эфир туох диэбит прямойга киирбэтэ куһаҕан эбит. Здоровый доход, частный дом хочу. Мин үс тыһыынча рублей дьоллоох дьиэ кэргэн олус үрдүк күлэ-үөрэ олоруохпун баҕарабын, автоательерын эрэ мечтайдыыбыт, эбии доход, на себя уделить внимание, оннук ощущение надо. Мгм, помогать близким, вот. Мгм. Сыалларбытын суруйабыт да, бу үс ый иһигэр цели. Часть зарплаты мунньунабын на строительство дома своей мечты. Ага, саҥа дьиэҕэ киирии. Ага, Татарстаҥҥа барыахпын баҕарабын. Мгм. Вот. Ини эмиэ тэтэрээттэргитигэр успейдаан суруйун сөп. Успейдаан суруйуоххутун наада тэтэрээттэргитигэр. Обязательно. Дальше наши действия. Мгм. Дальше наши действия. Бизнестаах буоллахпытына хочу в Иркутск, съездить в Москву, сайын дойдубар, слетать. Ага. Бизнестаах буоллахпытына, эбэтэр бэйэбитигэр бэйэбит бэйэбитигэр тэрилтэлээх иһин буоллахпытына, холобура да, хайдах гынан дохуоппутун улаатыннарыахпытын сөбүй? Чекпытын үрдэтэбит да, продажаларбытын үрдэтэбит, клиеннарбытын элбэтиэхпитин сөп, эбэтэр делегирование холобура да, делегация делегирование, то есть наһаа элбэҕи барытын бэйэбит эрэ оҥоро сылдьар буоллахпытына, помощников, сотрудников, администраторов холобура нанимать да, и оптимизация процессов, ол аата туох наһаа элбэх бириэмэни барыыр дьайыылары холобура түргэнник оҥоһулларын курдук оҥоруохпутун сөп. Либо новый продукт, услуга. Ну, как увеличить доход, если у нас есть собственный бизнес, то есть мы работаем на себя, имею в виду, Маннык улаатыннарыахпытын сөп. Саҥа дьиэҕэ киирэбин, чэй көрдөтөбүн, чэй соҕуруу дойду Вот. Саҥата бүттэ иһиллибэт. Үчүгэйдик иһиллэбин батта дии. Уруйаарын эрэ. Цель маҥан шуба көрбүтүм, ону ылыныам этэ, путешествие баран Китай квартиру обустроить. Вот, үчүгэй. Иһиллэр, ага. Вот. А если нет бизнеса, холобура, либо, ну, основной үлэлээх буоллахпытына, онно дохуоппутун уларытарбытыгар доп доход наада буоллаҕа дии. Доп доход надо. Вот. Доп доход хайдах булабытый да? Найти нишу холобура, да? Ол аата тугунан дьарыктаныахпын сөбүй, ону булуохпутун наада. Тугунан дьарыктаныахпытын сөбүй? Холобура, вот, творить, самоучка, бисероплетение, да, тугу саныырбытын толкуйдуохпутун сөп. Что мы умеем сейчас? Аха. Тугу билигин оҥорон таһаарыахпытын сөбүй диэн. Да? Найти ресурсы, то есть покопаться в наших знаниях, покопаться в наших умениях, покопаться в наших в людях, холобура кимнээҕи билэбитий да, кимнээҕи көмөлөһүннэрэн, кимнээҕи били көрдөһөн, тугу эрэ гынан хаалыахпын сөбүй диэн. То есть манна Ол 300 тыһыынчаны ыларбытыгар эбэтэр даже ол 100 тыһыынчаны ыларбытыгар үс үлэҕэ үлэлиэхтээхпин игин диэн буолуо суохтаах. Атыннык толкуйдуу сатыаххытын наада. Билигин саамай сыаналанар бириэмэ буолбатах, саамай сыаналанар энергия. Ол иһин энергияҕытын ханна барыыргытын көрүөххүтүн наада. Уонна билигин холобура харчыны чааһынан суоттаан таһаарабыт. Допустим, билигин суоттаан көрүөххэ. Үрэх надо после работы совсем сил не остается. Вот, энергия надо, Анна. Анна, энергиян суох, ол иһин били үлэ кэнниттэн били үлэлиир күүс суох. Туох тугу хайыыбыт? Суоттаан таһаарыахха ким основной доходтаах, допустим, да, гос үлэҕэ үлэлиир эбэтэр там ханна эрэ маннык дьарыктанар холобура суоттуоххутун сөп. Ыйга төһөнү ылаҕытый холобура? Дохуоккут төһөнүй уонна күҥҥэ хас чаас үлэлиигитий? Аха. Так, манна суруйуом эрэ ыйдааҕы доход түҥэтэбин, түҥэтэбин, хас күн үлэлии үлэлиибитий ыйга. Холобура там 30 тыһыынча буоллаҕына түҥэтэбин, хас күн үлэлиэхпитин сөбүй там 25 в среднем быһыылаах дии. Оччоҕуна биир күҥҥэ хас буоларын таһаарабыт. Хас буоларын таһаарабыт. Таһаарабыт. Биир күҥҥэ хас буоларын таһаарабыт. Суоттаан таһааран эрэ хамнаскыт хамнаскытын түҥэтин биир күҥҥэ төһө буоларый һэ? Уонна ол биир күҥҥэ хас чаас үлэлиигитий онно түҥэтин. И в итоге хас биир чааскыт төһө сыаналааҕын таһаарыаххыт. Биир күҥҥэ хас тахсыбытын түҥэтэбит, биир күҥҥэ хас чаас үлэлиибитий? Холобура, 2000 биир күҥҥэ түҥэтэбин 8 чаас. Буолар. Хас буолар 2 тыһыынчаны аҕыска түҥэттэххэ? Кимээх биэһин буолар. Ол да биир чааһын тэҥнэһэр кимээх биэһин. Койка. 36 тыһыынчаны на 7 часов плюс 5 да. Тоҕо плюс 5? Примерно күүс 75 курдук буолла. Уһу. 36 тыһыынчаны түҥэтиэххин наада. Тэҥнэһэр. Аа, аһа, тэҥнэһэр. Аһа. 5 буолар оччоҕуна. Онтон ол 5 тыһыынчаны түҥэтэҕин күҥҥэ хас чаас үлэлиигиний? 8 чаас буолуо дии в среднем. Оччоҕуна 5 тыһыынчаны түҥэтэҕин 8 чааска, оччоҕуна хас таххарый чаһын? Аа, тоҕо эн 7 чааска түҥэттиҥ дии? 36 тыһыынчаны 7 чааска түҥэтэр буоллаххына, 5 тыһыынча таххарыһа. Онтон хас күн үлэлиигиний? Биир ый иһигэр 6 эрэ күн үлэлиигин да? Аа, ну вот 6 күн нэдиэлэҕэ, оччону примерно 24 күн. Оччону ол 5 тыһыынча мөһөөх 25-питин түҥэтөбүт 24-кэ, ол ата биир чааһын 2 мөһөөх 13 сокуой буолан таҕыста. Час работы оценивается 213 рублей. Угу. Онтон билигин биир чааска төһөнү ылалларый дьоннор, холобура, ханнык үлэлэри билэҕитий? Допустим, та же тоже репетиторство. Биир чааска төһөнү ылалларый? Туйаара нэдиэлэҕэ эмиэ алтата үлэлиигин да, биэстэ дуу? 6 мөһөөх, 8 мөһөөх. Аһа. Ити репетиторствоны эттин дуу, бэйэҥ дохуоккун эттин дуу, Алена, Алена? Во, 1 тыһыынчаны ылаллар дии. Онтон эһиэнэ, вот, 1 тыһыынча кыччаабыта өссө, 8 чаас. Мин нэдиэлэҕэ 8 чаас үлэлиибин. Аа, нэдиэлэҕэ 8 чаас үлэлиигин да? 8 күн дуу? Короче, иккиэн хоттугут. Өйдөөтүгүт дии, биир ыйга төһө сум төһө дохуоттааххытын түҥэтэҕит, хас хас күн үлэлииргитин? Аһаа, күҥҥэ 8 чаас, но нэдиэлэҕэ хас күн? Оччоҕуна маннык буолар: 83 тыһыынчаны түҥэтэҕин 5 күн аҕыска, аҕыска, онтон ол тахсыбыты, ол тахсыбыты сүрдээх түҥэтэҕин. Оннук гынаҥҥыт эһи чааскытын таһаараҕыт. Өйдөөтүгүт? Биир ыйга төһөнү ыларгытын, хас күҥҥэ үлэлииргитин түҥэтэҕит, онтон түҥэтэҕит хас чааска үлэлииргитин. По уходу олорооччулар, по уходу олорооччу суох, ити основной дохуоттаахтарга эттим. Основной дохуоттаахтар чаастара төһө буоларын дохуоттаттым. Потому что основной дохуоттаахтар холобура дохуоттарын элбэтиэхтэрин наада буоллаҕа дии. Онтон по уходу олорооччулар дохуоккут холобура ноль буолар буоллаҕа дии. Пособиены, допустим, ааҕымыахпытын сөп, да? Туох төһө дохуокка тахсыаххытын баҕараргытын эмиэ инник былаан оҥостоҕут. Төһө суумманы баҕараҕытый, да? Оччо чааска кэтиһинчэ буолар аһаа. Оннук буолан тахсар. Үчүгэй хамнастаах эбиккин Туйаара диэххэ. Вот. Дохода суохтар холобура туохтан саҕалыыргытын толкуйдуоххутун наада, тугунан дьарыктанаргытын быһаарыныаххытын наада, что у вас хорошо получается холобура да, онно былаан оҥостоҕут. Пособие түспэт буоллаҕына, тем более холобура ноль дохода буоллаҕына, обязательно туохтан саҕалаан билигин уже бүгүн, допустим да, тугу оҥорон хайыаххытын сөп эбитий диэн. Төрт мөһөөх эбит биир чааһым вот отказтаабыттара вот хайдах гынан, холобура тугу гынан билигин саамай-саамай сыаналанар вот монетизация своих талантов. Ол иһин талааннаргытын монетизациялыаххытын наада. Аһа. Тугу сатыыргытын монетизациялыаххытын наада. Холобура, мин бүгүн кэпсээбитим курдук, репетиторстволаан саҕалаабытым, иккитинчи оҥоһуттан сыллаахха, то есть мин сатаан НПК оҥорорго били опыттаах буоларым быһыытынан реферат, презентация оҥорорго үөрэтэн саҕалаабытым. Точно так же, холобура, эһиэхэ туох үчүгэйдик табылларый, тугу сатыыргытый, ол онтон саҕалыаххытын сөп. Вот так можно выбрать нишу. Хорошо. И продвигать свой продукт, услугу суох буолла. Суох буоллаҕына диэн суох. Туох барыта баар, тугу барытын сатыыгыт, тугу барытын кыайаҕыт. Просто на первый взгляд ыарахан баай курдук саныыгыт. Макияж, поделки, по работе иһин биир тугу эрэ сатыыргыт буолуо, ол ону эмиэ монетизациялыаххытын сөп. Дьоннор даже куоракка, паркаҕа шишка хомуйа-хомуйалар, ону краскалыы-краскалыыр атылыыллар. Дьоннор пельмень буһара-буһара эбэтэр бэрэски буһара-буһара атылыыллар. Оннук атылааннар онно-манна баҕа санааларын толорон кэлэллэр холобура да. Вот, хочу на парикмахера, макет оҥоробун, вот, оннук тугу оҥорорбутун саныыбыт. Миэнэ примерно кимэ биэн или кыра кыайбат эбит, вот. Уонна билигин ити сууммаҕытын быһааран бараҥҥыт, холобура да, икки икки бэйэҥ холобура суумматын ыллыгыт, быһаардыгыт холобура да. И какие вот чувства вызываете? Какие чувства вызывают холобура да? Мин аан бастаан, допустим, итинник хуоттаан баран вообще маннык айаҕым тиһаалбыта, вообще наһаа кырабытта ааты сүрүн дии санаабытым холобура да, үлэлии сылдьаммын. Соц үлэҕэ үлэлии сылдьаммын. Уонна ээ, нет, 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 мин элбэҕи баҕарар эбиппин диэн. Вот. Ол иһин аһаа, кыра дии санаатым, вот, аҕыйах баайбыт, вот, билигин уже дохуоткутун, вот, чааскытын сыаналыы үөрэниэххитин наада, понимаете? Бириэмэҕитин сыаналыы үөрэниэххитин наада уонна вот ценность тоҕо уонна билигин саамай этиэхпин баҕарабын, тоҕо именно дьон холобура билигин психолог да буоллун, консультация психолог да буоллун, туох эрэ инник чааһынан үлэлиир дьоннор сыаналара тоҕо үрдүгүн билигин дьэ өйдүөххүт. Понимаете? Потому что чаастара кинилэр гиэннэрэ атын, ценности, вот времени баар кинилэргэ өйдүүгүт? А так сетевойга баар. Вот сетевойунан эмиэ дьарыктаныахха сөп. Дьэ улаатыннаран киирэн бараҕыт, бэйэҕитигэр быһааран киирэн бараҕыт сөп. Соцсети көмөтүнэн эмиэ үлэлиэххэ сөп. Соцсетигэ арааһынай элбэх туох бөҕөтө баар дьи. Контент-менеджер, СММ, СММ-менеджмер, визуализатор, сайт оҥорооһун, туох баар возможность бөҕөтө баар билигин. Онлайн олорон эрэн, ханнык эрэ этэргэ дылы били дэриэбинэ түгэҕэр олорон эрэн тугу баҕар гыныахха сөп, били эн интернет эрэ үчүгэйдик баар буол диэн. Лидер буолуохпун баҕарабын. Вот, наһаа үчүгэй дии, наһаа үчүгэй сыаллардааххыт, наһаа үчүгэй туохтардааххыт. Бу үс күннээх разбор иһигэр наһаа элбэх киһи историятын иһиттим сөп. Уонна наһаа элбэх киһи били бэйэтин талаанын чахчы олох арыйбакка сылдьар. Наһаа үчүгэй элбэх возможностардаахтар. Чааны ылан көрдөххө кыра курдук, онтон ыйдааҕы ыллахха норм курдук. Вот, көрдүгүт? Значит, чааһынан маннык ыларгытын элбэтэн истэххитинэ, ыйдааҕыгыт үс сүрдээн кэлиэн сөп. Наһаа элбэх чааспын мээнэ барыыр эбиппин барытын ситэ санаан. Вот, понимаете? Мгм. А время это же тоже наши ресурсы, ол иһин бириэмэҕитин сөпкө атаарыаххытын сөп. То есть бириэмэҕитин иннэ ыыппакка, атыҥҥа ыытыаххытын эмиэ сөп. А так беременна буоламмын энергиям суох курдук. Аа, оннук буоллааччы. Конечно, тем более срок чугас буоллаҕына. Ой, харыстанара сылдьыаххын наада, Джулиана. Мгм. Вот, ол иһин энергия өттүтүнэн да кэпсэтэ олоробут дии. Холобура, вот, хайдах гынан энергиябытын элбээтиннэриэхпитин сөбүй именно вот в денежном плане сөп? Хайдах гынан вот нишабытын быһаарабытый, хайдах гынан былаан оҥостобутуй да, хайдах продукт оҥостуохпутун сөбүй? Вот бизнестаах буоллахпытына хайдах чектарбытын, продажаларбытын улаатыннарыахпытын сөбүй, клиеммытын элбэтиэхпитин сөбүй диэн. Мгм. Туохтан саҕалыыры билбэт буоллахпытына да, туохтан саҕалыыры, хайдах оҥорору билбэт буоллахпытына, бу наһаа үчүгэй денежная энергия диэн практикумнаахпын, харчы энергията диэн ээ. Былырыын икки поток буолбута, октябрьга уонна ноябрьга. Уонна быйыл бу үһүс потокпут буолар сөп, именно денежная энергияҕа. Бастакы потокпут буоллаҕына, маннык КВС курдук этэ. Онно наһаа үчүгэй маннык туох прямой эфиргэ барта буолбута уонна өссө VIP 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 ылбыттарга маннык нэдиэлэ аайы созвон баар этэ. Ол эмиэ наһаа үчүгэйдик табыллыбыта үһү. Онтон былырыын инньэ билин туохтары эмиэ көрдөрүөҕүм отзывтары. Былырыын ноябрь ыйга алта нэдиэлэ устата барбыта. Онно прямой эфирдардаах этэ, аудио-видео быһаарыы уруоктардаах этэ. Нэдиэлэ иккитэ нэдиэлэ иккитэ прямой эфир баар этэ. Бииригэр буоллаҕына спикердэр кэлэн кэпсиир этилэр. Василиса Калаһадьута, Таисия диэн стилист, глубинный квантовый психолог Калаһадьута, астролог эмиэ Калаһадьута, ыраастыыр, араҥаччылыыр Настааччыйа Калаһадьута, онно ким ким кэлбитэй өссө? Аһаа, наһаа үчүгэй инники интэриэһинэй элбэх дьон кэлэ сылдьыбыттара үһү. Вот, оҥоһук оҥорон баран сатаан атыылаабаппын онтукпун. Вот, ити эмиэ денежнай энергиябыт тиийбэт, ол иһин денежнай энергиябыт мөлтөх диэхпитин сөп. Денежнай блоктар бааллар, ол иһин сатаан атыылаабаппыт игин. Аһа. Бу маннык денежнай энергия диэн практикум холобура баар үһү. Бэйэҕитин көрдөнө сылдьар буоллаххытына, доп дохуокка наадыйар буоллахпытына, туох эрэ маннык бизнес оҥостон саҕалыырбытыгар или тугу эрэ саҕалыаххытын куттана сылдьар буоллаххытына, либо основной үлэ көрдөнө сылдьар буоллахха эмиэ наһаа үчүгдүк барсар үһү. Хаччыбытын үрдэтиэххитин баҕарар буоллахха, туох эрэ потолокка кэлэн түһээн испит буоллахпытына, тугу эрэ маннык оҥороҕут-оҥороҕут, хардыылыы-хардыылыыгыт, но результаккытын көрбөт буоллаххытына, либо вы на стадии выгорания, нужно восстановиться, да, или нужно разобраться в себе, найти баланс, если надо упорядочить свои дела, если нужна поддержка, если нужна помощь и мотивация. Бу манныкка наһаа үчүгдүк мин курсум көмөлөһөр. Сороҕор дьон хоһоон иһин суруйааччы, сахалыы переводтааччы сөбүлээн оҥоробун син бириэмэ барыыбын буо диэн оплата ылааччым хоһоон ыларым ордук буолар буо. Конечно, ылыахха наада обязательно. Наһаа элбэх киһи ону наһаа элбэх киһи онно туох Босхо инник ону-маны оҥоро сылдьар. Ол онтукаҕытын как раз таки монетизациялыаххытын наада. Вот кыбыстан эппэппин диэн твердо уверенно эмиэ туох этиэххэ наада. Ити позиция жертвы билигин сылдьарым буолуо, скорее всего, Василина. Ол иһин этиэххэ наада. Аныгыскыга обращайся гыннахтарына там өҥөм монета баччакый диэн энергообмен баар буолуохтаах. Аһа, тугу эрэ босхо оҥорор буоллаххытына, энергообмен барбат, ол иһин оҥорон бүтэн хаалаҕыт, эбэтэр сылайан хаалаҕыт, жестко энергияҕыт эстэн хаалар. Аһа, ол иһин босхо оҥорор бесплатно от слова без платит. Тугу эрэ бесплатно оҥорбуккутун кэнниттэн эбэһээт маннык либо энергияҕыт баранар, либо ыалдьыаххытын сөп тү-тү-тү аһа. Но маннык туох эрэ энергообмен син биир обязательно баар буолуохтаах. Оччоҕуна биирдэ үчүгэй. Аһа. Так, формат курса быйыл уларыйда. Быйыл былаана вообще маннык индивидуальнай. курстарбар эмиэ вообще индивидуальнай оҥоро сылдьабын, поток киин оҥорбот буола сылдьабын, бары индивидуальнай кэлэн үөрэнэллэр кыргыттарым. Вот, онон буоллаҕына бу курс эмиэ индивидуальнай диэн оҥордум сөп. Формабыт буоллаҕына аудио-видео материалы баар буолуохтара уонна прямые эфиры от приглашенных спикеров. То есть бу курска били обязательно там хас эрэ күнүнэн бу ким эрэ кэлэр иннин буолбатах. По ходу дела маннык кимиэхэ наадыйааты, кимиэхэ интэриэһиргиигитий диэн ким ким бу нэдиэлэҕэ свободный спикер баар, ол кини холобура прямой эфира буолуон сөп. Уже хаста спикери кытары кэпсэппитим, сөбүлэһэн кэтэһэ сылдьаллар, ол иһин хаҕалаатыбыт даҕаны, онно наһаа үчүгэй эмиэ спикердэр баар буолуохтара. Онтон продолжительность буоллаҕына по своему темпу ол аата. Ол аата буоллаҕына маннык, допустим, практикумҥа киирэҕит, практикумҥа киирэҕит уонна онно видеолар баар буолаллар. Билигин программатын көрдөрүөм. Ол холобура биир уруогу оҥордугут, заданиетын ыытаҕыт, обратная связь ылан бараҥҥыт холобура аныгыскы заданиеҕыт оҥороҕут. Сорох заданиелар маннык сроктаахтар, там сэттэ күн оҥор, там үс күн оҥор игин диэн. Сорохтор буоллаҕына неограничено, то есть заданиены бүтэрдин даҕаны эн дальше оҥороҕун. Потому что былырыын Отут киһиттэн наһаа элбэх киһи сатаан балык до конца тиийбэтэхтэрэ, потому что там кыһыл оҕолоохтор эбэтэр үлэлэригэр бириэмэ булбаттар игин диэн. Ол иһин маннык бэйэҕит темпаҕытынан хаһан баҕар ханна баҕар билиһи тэриэххитин сөп диэн. Хоть биир ыйынан да буоллун холобура да, но обязательно иһитэрэҕит до конца тиийэҕит диэн сөп. Ол иһин индивидуальнай мантыкатынан үчүгэй. Маннык гынан оҥордум. Потому что былырыын холобура курс саҕаланна диэн эппиппин кэнниттэн, точнее курс саҕаламмытын кэнниттэн элбэх баайа кыыс киириэн баҕарбыта, онно уже курс саҥа саҕаламмыта, ол иһин миэстэ суох диэн буолан хаалбыт. Ол иһин билигин хаһан баҕар киириэххитин сөп. Холобура, аныгыскы да сылга эмиэ киириэххитин сөп, если бу сылга былааҥҥа табыллыбатаҕына, допустим. Вот. Салгыы, саамай сыала тугуй? Трансформация вашего денежного мышления, чтобы вы увеличили поток денег. То есть мышлениебытын бүгүн анализтаатыбыт дии, хайдах мышлениелаах эбиппитий да, хаччыга хайдах сыһыаннаһар эбиппитий, хаччыбытын ханна ыытар эбиппитий да, ханна наһаа элбэх энергияны барыыр эбиппитий, туохха ханна сыһар эбиппитий диэн өйдөөтүгүт. Сыалбыт бу маны уларытар туһугар, тупсарар, үчүгэй өттүтүгэр тардар туһугар И задачи, мои задачи дать вам рабочий инструмент для самоанализа, чтобы вы научились находить внутренние ресурсы и мотивацию. То есть ис туруккутугар бэйэҕитигэр эппиэттэр наһаа үчүгэй бааллар, ол ону барытын булунаргытыгар, сааһыланаргытыгар, бэйэҕитин арыйаргытыгар наһаа үчүгэй туһалаах инструменнары биэрэбин. Это вот мои задачи. Программабыт хайдаҕый? Программабыт буоллаҕына икки модуллаах буолар. Аһа. Икки модуль бу буоллаҕына бастакыта туох диэн бэйэни кытары үлэ. Бастакы бэйэни кытары үлэ. Уопсайынан маннык икки модуллаах. Бэйэни кытары үлэ уонна харчыны кытары үлэ. Манна холобура эмиэ бэйэҕититтэн тутулуктаах. Түргэнник тиийиэххитин баҕарар буоллаххытына параллельно икки модулу сразу иккиэннэрин саҕалыахпыт. Аһа, холобура бастакы бастакы уруок бастакы модультан уонна бастакы уруок иккис модультан холобур тэҥҥэ барыан сөп. Ол эмиэ бэйэҕэ темпаҕыттан көрүөхпүт. Либо бастакы модуль бастаан барыаххыт, онтон иккис модуль потом барыахха холобура да. Оннук гынан эмиэ били туох сыаллардааххытыттан, хайдах темпалааххытыттан индивидуально маннык оҥоһуллуоҕа. Бу сыалай холобура программа, онтон ханнык бэрээдэктээх, ханнык хайдах барарыттан уже маннык индивидуально оҥоруохпут сөп. Бастакы уруок бэйэни таптааһын. То есть наһаа элбэх киһи били бэйэтин таптаабат, бэйэтин сыаналаабат, бэйэтин хайҕаабат, ол эмиэ наһаа дьайар харчы энергиятыгар. Ол иһин бастакы темабыт бэйэни таптааһын. Манан наһаа үчүгэй упражнениелар бааллар. Хас биирдии тема кэнниттэн упражнениелары биэрэбин, заданиелары биэрэбин. Сөп. Иккиһинэн олохпутун анализтыыбыт, наһаа үчүгэй эмиэ упражнение баар. Үсүһүн сыалы хурунуу, сыалы хурунарга туох, хайдах законнар баалларый, хайдах правилалар диэххэ да, быраабылалар баалларый, ону көрөн тутуһаммыт сыаллары хурунуохпут, онтон сыалларбытын сааһылыахпыт, потому что наһаа элбэх сыал буоллаҕына киһи эмиэ буккуллан хаалар, туохтан аҕалыыбын, хайдах аҕалыыбын, тугу гынабын диэн, хайдах былааннанабын игин диэн. Наһаа үчүгэй техникалар бааллар, бу уон сыл махтал дневнигэ диэн, ону хайдах оҥоробутуй, хайдах толорбутуй быһаарыаҕым, привычкалары олоххо хайдах киллэрэбитий. Хайдах гынан били түргэнник, чэпчэкитик киллэриэххэ сөбүй диэн наһаа үчүгэй эмиэ техниканы билэбин, чуба практика баар эмиэ иннэ баар буолуоҕа. Ахсыанан энергиябытын ырытыы, энергиябытын ханна ыытабытый, сөпкө ыытабыт дуу, суох дуу диэн эмиэ быһаарыахпыт. Тохсуһунан хитэ бүппэккэ сылдьар түбүктэр, инник тугу эрэ уруккуттан оҥоро сылдьыбаппыт, табыллыбакка сылдьар игин дьыалалар незавершенные дела нууччалыы эттэххэ да, ол эмиэ наһаа элбэх энергияны барыыр. Ону эмиэ анализтаан, ырытан, дальше гынабын дуу, суох дуу, хайыыбын дуу, суох дуу диэн өйдүөхпүт да, фильтр чистка буолуоҕа. Уонна комната ресурсов диэн наһаа үчүгэй эмиэ техника, ону эмиэ оҥоруохпут холобура да, бэйэбит маннык ис турукпутуттан наһаа үчүгэй маннык туох ылынар курдук Наһаа үчүгэй энергия, маннык бэйэбитигэр уверенность, иҥ кэлэрин курдук үчүгэй элбэх-элбэх практика баар буолуоҕа. Иккиһинэн, харчыны кытары үлэ. Манна буоллаҕына эмиэ ити маарын эмиэ этиллибитин курдук дохуоппутун, ороскуоппутун оҥосто үөрэниэхпит. Наһаа үчүгэй рабочай тэтэрээттэр баар буолуохтара. Хайдах холобура учет доходов оҥосторго, да, финансовая грамотность холобур хайдах туох буолуохтааҕый, ити же финансовая подушкабытын хайдах оҥостуобутуй, да. Үсүһүнэн стратегия богатого бедного мышления, то есть мышление баай уонна дьадаҥы мышлениета баар. Ол онно холобура биһи анализтаан ылан көрүөхпүт дьадаҥы өттүтэ элбэх эбит дуу, баай өттүтэ элбэх эбит дуу уонна хайдах баай өттүтүгэр барыахпытын нааданый диэн быһаарыахпыт. Хаччы энергиятын именно бэйэбитигэр холобура да хайдах туохтан уларытан хаалыахпыт диэн манна эмиэ бу төрдүс темаҕа наһаа үчүгэй упражнениелар бааллар хаччы энергиятын маннык күүһүрдэр уларытар туһугар. Аны негативные установки. Бу буллаҕына маарыын ким эрэ ким эрэ киирэн аахпытым ээ комментарий. Аны негативная установка дии санаабытым. Холобура ити били хаччыны элбэх хаччы чэпчэкитик кэлбэт да тохту диэн баар этэ дии, ити эмиэ негативная установка холобура. Бүгүн мин историябын аахпыт буоллаххытына, онно эмиэ элбэх баар негативнай установкалаахпын диэн эппитим дии. Баай дьоннор куһаҕаттар, барал бынчыктар, барал быннаан кэлэллэр игин диэн. Ол эмиэ негативная установка. Оннук курдук холобура бу бэһис темаҕа биһи бэйэбит негативнай установкаларбытын быһааран ылыахпыт. Уопсайа примерно үс сүүс 400 негативнай установка баар. Аһа, быһаарыллыбыт. Аһа. Институт денежного мышления диэн баар, ол онно үөрэнэбин мин. Олор быһаараннар 400-чэкэ, почти 400 негативнай установканы булбуттар. Онтон биһиги ити мин бүгүн эппиппэр холобура там биэһи-алтаны эрэ хатылаатыбыт быһыылаах. Вот, оннук гынан төһөлөөх элбэх негативнай установкалардаахпытын билиэхпит, ону уларытарга үөрэниэхпит. Детские психотравмы эмиэ наһаа дьайар хаччыбытыгар. Оҕо сылдьан ким биһиэхэ тугу куһаҕаны хайдах гынан хомоппута, хайдах гынан өһүргэппитэ, холобура да хайдах гынан туохха туох ыарахаттарын көрсүбүппүтүй игин бу эмиэ наһаа дьайар. Холобура, манна туох диэн этиэхпин сөп. Ити же тугу эрэ холобура оҥоруохпутун баҕарабыт, туох эрэ талааннарбытын дьоҥҥо таһаарыахпытын баҕарабыт, но саатабыт, хаатабыт, кыбыстабыт эбэтэр туох эрэ диэхтэрэ диэн куттанабыт да, бу барыта детская психотравма. Ол аата оҕо сылдьан ким эрэ эн оҥоһуккун дуу, эн тугу эрэ оҥорбуккун дуу, тугу эрэ гыныаххын баҕарбыккын дуу, хайаан кэбиспит буолуон сөп. Тохтотон кэбиспит буолуон сөп, либо баҕа санааҕын маннык хаба баттаан кээспит дуу, эбэтэр тугу эрэ гыммыт буолуон сөп. Нанесли детскую психотравму, да, убили мечту, допустим, в детстве. Аха. Вот, ол эмиэ психотравма диэн буолар. Ол олору быһаарыахпыт, олору кытта хайдах үлэлэһэри көрүөхпүт, сөп. Отношения с родителями, төрөппүттэри кытары, маарын эмиэ кэпсээбитим дии, төрөппүттэри кытары сыһыан хайдах дьайарын, ол ону ырытыахпыт. Кредит долги кредиттаах буоллахпытына, иэстэрдээх буоллахпытына, хайдах ону төлөһөрбүтүн былаан оҥостуохпут. Бу бачча бу ыйга баччаны төлүүбүн, кэлэр ыйга баччаны төлүүбүн, ол аата били хас бириэмэнэн төлүөхпүн сөбүй игин диэн эбэтэр там биир сыл иһигэр төлүөхтээхпин диэн баран былаан оҥостуохпут. Бу маны баччаҕа баччаны төлүөххүн наада эбит, маны баччаны хайыаххын наада эбит диэн оннук туох оҥостуохпут пошаговый план. Тохсуһунан финансовый план, финансовые цели ити буоллаҕына. Светлана эмиэ Тимарин эппитин курдук сыаллары, финансовай сыаллары уһуруна үөрэниэхпит. Бу ыйга манна барыахпын баҕарабын, бу ыйга манна хайыахпын баҕарабын диэннэри ырытыахпыт. Онуһунан стратегия увеличения дохода ити бу бүгүн кэпсээбитим курдук инник же былааннары оҥостуохпут, төһө дохуоттаныахпытын баҕарабытый, туох тиийбэтий, тугу гыныахпытын нааданый диэн эмиэ заданиелар баар буолуохтара. Психологическая травма билигин буолбут буолуон сөп. Именно имеете в виду били улахан хайаан баран диэ. Аха, не именно в детстве. Буолуон сөп, точно буолуон сөп эмиэ. Аха, есть такое. Ким эрэ ханна эрэ хомотон кээспит, хайаан кээспит, ну, да, может быть такое. Но в основном все с детства приходит. Выбор ниши поиск доп дохода от близкого человека, обязательно от близкого человека, ник буолуон сөп аһаа. Выбор ниши поиск доп дохода ол это эмиэ ити маарын соторутааҕыта бу эмиэ кэпсээбитим курдук да быһааран ылыахпыт. Былырыын холобура үөрэммит кыргыттар элбэх баай кыыс бизнестан саҕалаабыт оҥорон билигин отзывтарын таһаарыам. Оптимизация расходов, то есть бу учет доходов, расходов оҥостон хаалаатахпытына, ол онно оптимизациялыырга үөрэниэхпит обязательно. Бу обязательно баар буолуоҕа. Бу эбэһээт маннык бэрээдэктээх буолбакка, маннык туох наадатынан, хайдах туох барарынан чө баатык маннык сааһылаан хайаан иһиэхпит индивидуально буолуоҕа. Программа индивидуально, но у всех одна и та же. Былырыын эмиэ ровно маннык этэ, ну примерно холобура да, ну в основном инник этэ. Тугу ылаҕытый холобура да, что вы получите от практикума? Рабочие инструменты на увеличение дохода. То есть бу икки модулю аастаххытына эһир дохуоккут үрдүүр. Дохуоккут үрдүүр, мышлениеҕа уларыйар да. Наһаа үчүгэй маннык саҥа сыалларгытын ситиһэргитигэр игин үчүгэй баай инструменнар баар буолаллар. Бэйэҕитин кытары үлэһэргэ, бэйэҕитин кытары ылынарга, онуттан бэйэҕит эрэ буолбакка тулалыыр эйгэҕит барыта маннык уларыйан киирэн барар. Курс нацелен на заработок, ол иһин холобура сорох-сорохтор уже дохуоттанан киирэн барыаххыт. Тугу баҕараргытын ылыаххыт, баҕарар сирдэргитигэр холобур сылдьыаххыт да, уонна бу 2023 сылгытын анализтанаҥҥыт саҥа дьылгытыгар бэлэм саҥа сылгытыгар точнее да бэлэмнэниэххит уонна саҥа сылы саҥа оннук ыраас илиистэн аҕалыаххыт холобура да. Ну, кто-то поставит цель пройти этот курс холобура до конца года, да. Ким эрэ аҥарын билигин гыныаҕа, аҥарын кэнники гыныаҕа, холобура да. Вот, ол иһин ким хайдах сыаллааҕыттан. Допустим, саҥа дьылга дылы барытын бүтэрдэххитинэ, а былырыын кыргыттар оннук бүтэрбиттэрэ, успейдаабыттара, бу маны чисто барытын сөп, алта нэдиэлэ иһигэр. Вот. Оннук гыннаххытына, наһаа үчүгэй результаттар да баар буолуохтара, вот новые идеи, новые друзья. Аны туран былырыын Наһаа үчүгэй Саҥа дьыллааҕы вечеринка тэрийбиппит, корпоратив буолбута, онно корпоративтыахпыт игин һэ. Вот бу наһаа үчүгэй отзывтар холобура ааспыт курс бүппүтүгэр холобура бу маннык үчүгэй баатыхтар суруйбуттара санааларын. Наһаа үчүгэйдик үөрэнним диэн да барьер бөҕө көрсүбүтүм билигин испэр баар барьердарбын кытта үлэлэһэн саҥа уверенно таҕыстым диэн обидаларбын кытта үлэлэһэбин вот журнал доход оҥостон астына-астына суруйабын благодарность умна-умна сурунабын диэбит да вот былырыын өссө туох бөҕөтө баар этэ еще лотерея бөҕөтө баар этэ, кыргыттар подарок бөҕөтө ылбыттара. Аһа элбэҕи биллим, вот бэйэбэр сыһыаным уларыйда диэн суруйбут. Дии сыал-былаан туруорунар сатаатым, дополнительно доходтанным диэбиттэр. Вот уверенный буоллум диэн. Наһаа үчүгэй уверенностьпытын улаатыннара. Былырыын өссө курс саҕаланыыта туох оҥорбутум, опрос ыыппытым уверенноһын хаһыы ыйыгын диэн уонна бүтүүтүгэр оҥорбуппут. Наһаа элбэх кыыс уверенноһа маннык наһаа үчүгэй үрдээбит этэ. Астыкпай ол иһин. Вот. Вдохновение бөҕө, былаан бөҕө диэн вот өйдүүн-санаалыын уларыйдыбыт, эбиэ дохуот буллубут диэн. Маннык суруйбуттара. Баай-дуол кэллин диэн. Вот. Уонна бу соторутааҕыта ол же кыргыттарбыттан ыйыталастым, туох уларыйыы таҕыстай диэн. Онно маннык диэн санааларын үллэһиннилэр. Бу биир сыл иһигэр харчыны сөпкө туттуу, Обязательно сөпкө туттар буолбуттар кыргыттар сөп. Путешествие баҕа санаам туолла диэн. Саамай үчүгэй диэн сыалгын былааннааһын, харчыны сөпкө туттааһын техникалара ордук сөбүлээтим диэн. Олохпор тутуна туһанным, баҕа санаам туолла диэн. Колесо баланса диэн ити анализтары олохпутун анализтааһын диэҥҥэ вот колесо баланса до после олох үрдээбитэ дии диэн. То есть билигин ылан оҥордубут уонна эһиил ылан оҥордоххутуна олох наһаа үчүгэй буолуо. Сотору-сотору конспекторбун көрдөхпүнэ мотивация киирэр көрдүгүт. Наһаа үчүгэй курс ааспыта. Элбэх интэриэһинэй биллибит диэн, атын үлэҕэ көстүүм диэн, сыаналаабат баттыыр курдук этилэр диэн, наһаа үчүгэй эмиэ код богатствойун оҥостобун диэн вот подсказка биэрэр диэн чубааты суруйбут. Практика благодарности туттабын диэн чек сжигаю диэбит, сыалбыт диэн дьиэбитин биир да кредитэ суох основной үн бүтэрдибит. Вот наһаа үчүгэй кредит ылбакка эрэ дьиэлэрин ремоннаабыттар, газ эрэ киирбэтэ холобура да, машину купили весной, айфон да во время марафона купила вот үөрэнэ сылдьан отпускабар муораҕа барыы табыллыбатаҕа диэбит, онон үлэбэр сентябрьга тахсыыппар командировка барбыт вот көрдүгүт баҕанаалар Бу наһаа үчүгэй үөрэнээччи место отзыв хаалларбыта, живой, позитивный курс ааспыта, привычкалар үчүгэй баҕайытык киирбиттэр, харчы сыһыана уларытар практикалары оҥорбуппут, письмо деньгам, ограничивай обещетениелары кытары үлэ диэн вот наһаа үчүгэйдик көмө суруйбут дии. Манна буоллаҕына саамай үчүгэйэ диэн һэ бу үөрэнээччим курска кэлэрбэр ноябрь 22 сылга доходум нумерологияны кытта гипсаны кытта холбоон 56 тыһыынча диэбит һэ. Декабрьга 60 тыһыынча, это былырыын дохода. Онтон быйыл сентябрьга 132 тыһыынча көрөҕүт, 56 тыһыынча ырааттылар буоллаҕына, быйыл сентябрьга 132-ни оҥорбут, октябрьга 98 буолбут. Доходум икки бүк элбээбит. То есть бу курс көмөтүнэн доходун икки төгүл үрдэппит. Манна олус туһалаата курска үөрэнэн привычка оҥостон план работы, финансовый план, финансовый цель, журнал дохода-расхода, анализ расхода оҥортолуур. Денежнай аффирмациялар күннэтэ суруйабын диэбит. Махтал практиката көмөлөһөр диэбит көрдүгүт. Вот. Бу мин наһаа үчүгэй сөп. Манна буоллаҕына вот закон денег, дополнительный доход хантан саҕалыырбын өйдөөтүм диэбит. Курс кэнниттэн сразу сыалларбын суруйбутум, фотокнига оҥорорго үөрэммитим, ыллаабытым, то есть баҕа санааларын толорбут дии. Код богатствоҕа үөрэммит, объявлениеҕа биэрбэт, истиһэн кэлэллэр. Наһаа үчүгэй. Икки дополнительный доходтаахпын диэбит. Нумерология уонна фотокнига. Фотокниганан дьарыктанан саҕалаата үһү. Харчыга сыһыаным уларыйда, кредиппин саппытым. Арба бу, бу Александра кредитин саппыта. Наһаа үчүгэй курс, курска үөрэнэ сылдьан уже кредитин саппыта. Так, урукку курска үөрэммиттэр үөрэниэххитин сөп аһаа. Үөрэхпит олус уһун этэ дии, ол иһин кэлин сылайбыппын ахан нэдиэлэ нэһиилэ домашка оҥорооччубун. Чэ, курдук, блин, юрист үөрэҕэр үөрэнэ киирбит. Наһаа үчүгэй вообще астык Мгм. Вот, уонна бу баар үчүгэй баай. Баҕа санааларым түргэнник туолаллар, өр туолбатах баҕа санаабын Казахстаҥҥа баран күүлэйдээн кэллим, харчыны сатаан туттарга үөрэнним, доходум хас да төгүл үрдээтэ диэбит. Наһаа үчүгэйдик көрүй бу. Бастаан ама хайаан дьиэх санаах кэлэр этэ, билигин сүүс бырыһыан итэҕэйэр буоллум диэн. Ыарахан моменнар чэпчэкитик аһарынабын, санаа сааһыланыыга сөпкө дьайар буолла диэн үөрэнин, сайдын, олох тэтимнээхтик сайдарыгар олорон биэримэн диэбит. Тибрина суруйбут. Ву мен хаачы отзыв һэ боотуртааҕытар суруйбута. Харчыны таптыыбын, кэпсэтэбин, ставлю конкретные цели, задачи на предстоящее поступление диэн, сжигаю чеки, дарю деньги безвозмездно диэн һэ. Так, наһаа вот саҥа үөрэхтэри ылынарбар бастакы ступень буолбут диибин. Вот, наһаа үчүгэй. Урут барыта толкуйга баар курдук эрээри кыайан тахсыбакка сылдьыбыт курдук этэ. Я очень творческая, у меня есть идеи, просто нужен был толчок диэн, и определенность с уверенностью. Я научилась благодарить диэн, от души и от сердца. Наһаа үчүгэй дии бу. Хамнаһын таһынан доп дохуот хайдах хаһан хантан эбии кэлэрэ бэйэҕиттэн эрэ тутулуктааҕын умнубаппын, былаанынан бэйэм айабын, тутабын, тортарым, оҥоһуктарым бигэтик бараллар. Вот, манна үчүгэй баҕайытык бэйэлэрэ оҥорор бу дьыалаларын саҕалаабыттара. Постоянно клиеннэрдэнним, отзыв хомуйан эрэбин, наһаа үчүгэй дьиэ. Иэйиим Саҥа дьыл иннинэ күүһүрээччи, идея бэх олоххо киириэҕэ, колесо власти оҥостон тэҥнээн көрүөхпүн наада эбит диэбит. Вот. Наһаа үчүгэй журнал дохода расхода оҥостор буоллум. Харчы киирдээн аан бастаан бэйэбин маанылыыбын, 10% вкладка угар буола сылдьабын, кошелекпар 5 000 укта сылдьабын, эмиэ наһаа үчүгэй. Вот, онон кыргыттар, наһаа үчүгэй. Бу маннык практикум билигин формата уларыйан, холобура, этиттим дии, индивидуальный буолар, но обязательно общий чат баар буолар, чат единомышленников, то есть аудио-видео уроки баар буолар, рабочий тетрадьтар баар буолаллар, проверка заданий уонна обратная связь от меня баар буолар. Тугу гынан көннөрүөххүтүн сөбүй, тугу гынан хайыаххытын сөбүй диэн и прямые эфиры со спикерами. Бу икки пакекка киэннэригэр баар буолар. VIP-пакетка эбии дополнительно нумерологические расчеты печаткалаах барбыт. Нумерологические расчеты баар буолар. То есть ити тоҕо киллэрдим диэ. Тоҕо диэтэххэ, бу ыһырыыга ити нумерологические расчеты диэн билигин көрдөрүөҕүм туох-ханна баарын сөп. Разборга ылбыккыт те расшифровкалары ол оннук курдук туох задание толорбуккут аайы как бонус курдук, как туох курдук били мотивация, то есть билигин заданиены толордохпуна өссө мин тугу били квест курдук били тугу задание оҥорон истэххинэ үчүгэй баҕайы духтар кэлэн иһээччилэр дии фишки, плюшки, подарки диэбит курдук. Оннук курдук эмиэ манна һэ. Нумерологические расчеты ылаҕыт. Хаҥа методиканан карта рождения диэн. Бу маннык карта рождения пока өссө кимиэхэ даҕаны суоттуу иликпин. Аһа. Ол иһин нумерологическая карта рождения диэн саҥа наһаа үчүгэй расшифровкалары ылаҕыт. Аһа. Ити сүбэ биир темалаахпыт, ол сүбэ биир теманан барытынан ылар буолаҕыт. Полностью, полностью карта рождения, наһаа үчүгэй темалардаах билигин кэпсиэҕим. Дополнительно VIP диэн тарифпытыгар курс код богатства счастливые числа баар буолуоҕа, то есть манна уже нумерологияны интэриэһиргээҥҥит үөрэтиэххитин баҕарар буоллаххытына үчүгэй баай дополнительный бонус курдук барар. И мастер-класс карта желаний. Манна онлайн да ыытыахпытын сөп, холобура VIP-тар мустаммыт, эбэтэр куоракка баар буоллаххытына көрсүөхпүтүн да сөп. Вот. Так, манна буоллаҕына нумерологические расчеты диэҥҥэ туох киирсэрий? Холобур, карта рождениянан да наһаа үчүгэй туохтар бааллар, быһаарыылар бааллар сөп. Про характер, хайдах психикалаахпытый, холобур, тугу ылынабытый, ылыммаппытый да, какие у нас чувства, ханнык үлэ үчүгэйдик курдук бассарый. То есть олох Атын методика һэ, олох атын методика, олох атын баҕайытык суоттаналлар, уонна эмиэ наһаа үчүгэй интэриэһинэй расшифровкалардаах. Семья, любовь, вот духовность, интеллект этибити, транспорт, движение, открытие, вот ханнык транспорт биһиэхэ бассарыы игин диэн даже суоттаан көрүөххэ сөп. Ответственность в чем наша, да, опыт, знания, ограничения, туох ограничениелаахпытый, да, финансы өттүнэн туох нааданый, удача хайдах кэлэрий, допустим, да, ресурсы тела эппиттэр эппи-хааммытыгар хайдах сыһыаннаһыахпытын сөбүй, хайдах айыннарыахпытын сөбүй да, зависимости ханнык баар буолуон сөбүй диэн. Трансформация, равновесие, власть, большие деньги холобура, да, вот недвижимость, таланты, страхи, фобии да көрүөххэ сөп. Власть, статус, род, родина, мир, путешествие, расширение. Аха. Бу маннык бонуска VIP диэҥҥэ бу маннык карта рождения киирэр баар буолар. Аха. То есть эһиги задание оҥордугут даҕаны как бонус инник суоттанылан ыытабын, суоттаан ыытабын. Аха. То есть бэйэҕитин арыйаргытыгар, бэйэҕитин билэргитигэр эмиэ наһаа үчүгэй туох буолар эбии. Мхм. Сыанабыт маннык: лайт киэнэ ааспыттааҥҥы былырыыҥҥы сыанатынан же хаалла, сыанатын улаатыннарбатым, потому что наһаа үчүгэй курс, наһаа үчүгэй результаттардаах, оннуттан хата диэн этиэхпэһэбий, то маннык Просто чуть-чуть били формата өрө уларыйбыт буолан чэ урукку сыаната хааллын диэмин хааллардым үһү. 4999 лайт. Онтон VIP уже сыаналаах үһү. Манна икки төгүл сыанатын улаатыннардым. Тоҕо диэтэххэ бу нумерологическай расчеттар бааллар. Манна чуть-чуть ыарахан соҕустук суоттаныллар. Ол иһин буоллаҕына уонна маннык ылан көрдөххө бу сыалай биир консультация хаҕа буолар буоллааччы уонна полностью маннык нумерология нумерологиянан холобура бээҕитин билэҕит. Просто мээнэ практикум ааспаккыт, а именно плюс еще нумерология көмөтүнэн бээҕит тускутунан быһаарыы ылаҕыт һэ. Мантыккабыт 9 999. Мгм. Вот. Уонна акциялаах. Как всегда, у меня всегда акция диэбиккэ дылы Бу хүрбэ үһүс чыһылаҕа дылы бу практикуммут хүрбэ үһүс чыһылаттан саҕаланар. То есть хүрбэ үһүс чыһылаттан уже бастакы үөрэнээччилэр практикуму хаҕалыахтарын сөп. Тоҕо хүрбэ үһүс? Тоҕо диэтэххинэ, это четверг, во-первых, четверг очень хороший день для обучения. И плюс 23 число это у нас по тарологической энергии учителя и закона. То есть үөрэх ылынарга эмиэ наһаа табыгастаах күн. Ага, ол иһин бу хүрбэ үһүс чыһылаттан, допустим, старт будет для всех, а потом уже индивидуально ким хайдах хайыырынан, ким хайдах үөрэнэринэн сөп. Уонна буоллаҕына бу хүрбэ үһүс чыһылаҕа дылы суруйтардаххытына хас биирдии пакетка подароктар баар буолаллар. Манна туох бу маны туохтары сыыһа баран хаалбыт эбит сөп. Так, бастакы лайт диэммитигэр буоллаҕына хүрбэ үһүс чыһылаҕа дылы суруйтардаххытына в подарок эһиэхэ персональный календарь баар буолар. Бу персональный календарь биир ыйдаах календарь ылаҕыт. Ол биир ыйдаах календарь универсальный буолар. Любой ыйга наһаа үчүгдүк быһаарар ханнык күҥҥэ тугунан дьарыктанары, ханнык күҥҥэ сыал-былаан сурунары, ханнык күҥҥэ сынньанары и так далее. Өссө плюс в подарок расчет счастливые числа ылаҕыт. Лотереяларга кыттарга, везение, маннык удача чыһыата ханныгый диэн быһаараргытыгар холобур ити счастливые числа баар буолуоҕа и расчет цикл успеха. Это будет в подарок. Хүрбэ үһүс чыһылаҕа суруйбуттарга. То есть самые-самые первые туох диэхпитин первые марафонцы диэххэ да, дьэ марафон курдук ааттаатахпытына, вот аан саҕалааччыларга маннык подароктар баар буолуохтара. Онтон бу курс уонна мастер-класс арба бу хүрбэ үһүскэ дылы суруттарбыттарга манна полнайга буолбатах, бу атын туох киирэн хаалбыт. Сыыһа буолан хаалбыт. Онон былаана холобура индивидуальнай буоларын быһыытынан миэстэ лайтка холобура неограниченнай, но випка 10 киһи, випка 10 киһи суруйтарыан сөп. А так лайтка холобура төһө баҕар киһи киириэн сөп, ону бэйэҕит темпаҕытынан үөрэнэр буоллаххытчы индивидуально. Вот, онон бүгүҥҥэттэн старт продаж открыт, практикумҥа уһуртарыаххытын сөп, хаһан баҕар бүгүҥҥэттэн бүгүн уһуртаран баран холобура ол хүрбэ үһүс чыһылаттан бары саҕалыахпыт уонна ким хаҕал ким декабрьга хаҕалыыр декабрьга хаҕалыан сөп, холобура да ким январьга хаҕалыыр январьга саҕалыаххытын да сөп, практикум холобура программата маннык былааҥҥа киллэриэххитин сөп. Аһа. Запись баар буолуо аһаа. Запись баар. Это записать диэн туруорбутум. Вот. Онон буллаҕына курска күүтэбин, холобура туох диэн испитим дии. Хаһан баҕар саҕалыаххытын сөп, но сразу этэбин холобура да билигин холобура оҥорон саҕалаатаххытына хаҥа дьылга дылы хайдах отзывтараах дии точно инник же уже результаттардаах олорор буолуоххутун сөп, уже дохуоттаах олорор буолуоххутун сөп, доп дохуоттаах доп дохуоттаах, наһаа үчүгэй элбэх подароктаах, холобура да баҕарбыккытын барытын толорбут, то есть хас нэдиэлэ хааллай хаҥа дьылга дылы аҕыйах нэдиэлэ хаалла дии. Аа-дьуо, аа-дьуо итини барытын оҥорон таһаарыаххытын сөп. Так вот биир, биир, икки, үс, түөрт, биэс. Вот, биэс. Ааспыкка алта нэдиэлэ иһигэр. Алта нэдиэлэ иһигэр хайаатах үөрэннэхпитчи, точно так же бу алта нэдиэлэ иһигэр онно хайыаххын сөп. Төлөбүрэ сразу да кэнники даҕалыы буоллахха. Төлөбүрэ сразу haa, оплата сразу. 100% оплата. Манна по частям игин диэн суох. По частям уонна рассрочка суох. Мм Өссө туох ыйытыы баарый? Холобура, сүүрбэ үһүскэ дылы суруйбуттар, бу маннык акцияҕа кытта хапсыаххытын сөп. Мм Бу карта рождения диэн вообще эмиэ үчүгэй баҕайытык хайар эбит. Блогу суох оҥорорго ханнык тариф үчүгэй? Туох негативнай блогу да? Негативнай блогу хайга икки икки тариф. Бу икки VIP тариф уратыта диэн эһиги оннук же баран иһэҕит, просто дополнительно миигиттэн нумерологическай расчеттары ылаҕыт. Мгм. Бэйэҕитигэр уруйабыт дии практикум оҥортарарга. Аһаа, миэхэ уруйаарын. Аһаа, лайт диэн тарифка, уопсайынан лайт уонна VIP тэбис-тэҥ. Тэбис-тэҥҥэ сылдьаҕыт, холобура да тэбис-тэҥҥэ саҕалыыгыт, но VIP-тарга просто дополнительно задание толорон истэхтэрин аайы эбии нумерологическай расчеттар баар буолаллар. Дополнительно эбии информация. Мм Хойутаан киирбиттэр хаҥаттан көрөргүт буолуо. Бу практикум хааланаары турар. Аһа, ол онно ол ону кэпсии олоробун практикум туһунан. Бу практикумҥа суруйтарыаххытын сөп. Аһа, ааспыт ааспыт сылга холобур денежная энергия диэн буолбута курс. Аһа, ол эмиэ наһаа үчүгэй этэ. Ол онно ушу курдук холобура бу билигин эмиэ курс буолаары турар. Сөп. Бу манна практикумҥа холобур суруйтарыаххытын сөп. Лайт диэн баар уонна вип диэн баар. Мгм. Манна до 23 числа суруйтардаххытына акциянан, холобура, лайт диэҥҥэ персональный календарь, счастливые числа уонна цикл успехов в подарок баар буолар. Онтон VIP диэҥҥэ суруйтардаххытына эбии курс богатства уонна счастливые числа в подарок баар буолар уонна мастер-класс карта желаний в подарок баар буолар. Мгм. Өссө биирдэ этэбин, ханнык хайысханы таларга, ханнык мунаахсыйыы быһаарарга икки тарифка иккиэннэригэр баар. Просто VIP тарифка дополнительно нумерологическай расчеттар баар буолаллар. То есть нумерологическай расчеттар көмөтүнэн бу нумерологическай расчет ити туох киирэрин ыыттым дии. Бу Холобура, бу маннык баар буолар: хайдах личностаахпытый, холобура да, хайдах үлэ биһиэхэ барсарый, туох финансовый удача өттүнэн холобура тугу гынабытый да, талааннарбыт, творчествобыт, холобура туохха сытарый диэн разборга мин наһаа элбэх киһи ыйыппыта дии, оччоҕуна мин тугу үлэлиэхпин сөбүй, тугу гыныахпын сөбүй, хайдах гыныахпын сөбүй диэн. Ол ону гынаргытыгар. Онтон холобура VIP тариф кимиэхэ үчүгэй буолуой, кто именно хочет били заниматься нумерологией. Холобура эмиэ разбор кэнниттэн эмиэ элбэх киһи ыйыппыта холобура нумерологиянан дьарыктаныахпын сөп дуо диэн. Ол оннук иһин баҕарар буоллаххытына суоттаан хаҕалыаххытын баҕарар буоллаххытына нумерологияны доп доход курдук оҥостуоххутун баҕарар буоллахха бу VIP талыаххытын сөп. Курс прямой эфир буолбатах, курс буоллаҕына аудио уонна видео уруоктар буолуохтара. Били былырыын Евдокия барыта прямой эфир этэ дии, оннук буолбатах, билигин видео, аудио уроки мин ыытабын, ону бэйэҕит свободнай, удобнай бириэмэҕитигэр көрөҕүт. Аха. Онтон спикердары кытары эфир, холобура, бу нэдиэлэҕэ кимниин эрэ хайа эрэ спикердэн эфир буолар диэтэхпинэ, оччоҕуна телеграмҥа эфир буолар. Мгм. Хорошо, лайтка суруйтараарын, расчет оҥорон биэрэҕит да ол онно аа дии, аһаа расчет оҥорон биэрэбин. Третьего числа это буоллар или 25-го. Ага, акция пока до 23-го, 23-тэн саҕаланар. Мгм. Либо хайыахпытын сөп, прямой эфиргэ олорооччуларга эрэ сөп. Бу 106 киһи олорор дии, 106 киһи олорор, эһиэхэ промокод этэбин. Ханнык промокод этиэхпин сөбүй? Так, оһох манна суруйар эбиппин дуу? Төлөбүрэ 100% аһаа. Итини итини быһаарарыбын сөп. Промокод этиэм. Промокод 04 10 13 сөп. Бу промокоду эттэххитинэ биэһэн быраһыан холобура до 23-го биэһэн быраһыаны төлөөҥҥүт хайыаххытын сөп. Холобура, допустим, VIP ылабын уонна биэһэн быраһыаны төлүөххүтүн сөп. Либо там Light ылабын уонна биэһэн быраһыаны төлүөххүтүн сөп. Аха. Только вот эфиргэ баар баалларга эрэ. Оннук атын дьоҥҥо туох айыныа суох. До 23-го хайыаххытын сөп оннук. То есть туох диэн этэй били бронь забронировать забронировать место можете 50% оплатить и забронировать. Угу. И начать. Ити суруйдум комментарийга. Комментарийдарга суруйдум. Аһаа, промокод ол иһин эппэтим. Ол иһин комментарийга суруйдум. Записька көрө записька көрөр дьоннор промокод көрүөхтэрэ диэммин. Аһаа, ол иһин суруйду суруйабын. Оччоно маннык гыннахпына көстөрө буолуо да? Так, туохха так, блин, киириэм эрэ. Сейчас, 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 сейчас. Маннык гыннахпына көстөрө буолуо. Аһа, уа, ой, 11 буолан эрэр эбит дии. Пахай, 11-гэ мин массыына ээ, массыынам маҕаһыын хабыллар. Тахсыахпын наада эбит. Ото хатанааларым буола массыынаҕа. Ээ, массыына диэтим эмиэ. Маҕаһыыҥҥа. Һэ? Так, онон былаана вопростардаах буоллаххытына вопростаргытын суруйаарын. Мин хайыаҕым, ханатаарын дии туох диэн что блокирует деньги ыытаар диэн год года рождения һэ? Ону суруйуом, мин дьиэбэр таххан бараммын хорошо? Уонна ким оплата ыыппыт скриннаарын обязательно группа киллэриэм сразу. Сразу летто группа оҥостуохпут хорошо? Уонна барыгытыгар индивидуально дьэ оҥорон суоттаан хаалыахпыт. Мхм. Дьэ барыгытын һыллыыбын, наһаа чөбдө кууһабын. Мхм. Оннуттан бу былырыыҥҥы хаацканарба көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Былырыын наһаа чэ маннык вечеринка буолбута, оннук эмиэ вечеринка тэрийиэхпит, үҥкүүлээн, үөрэн-көтөн, ыллаан-туойан наһаа үчүгдүк бу дьылбытын атаарыахпыт, хорошо? Вот. Мгм. Онон дьэ барыгытыгар ситиһиини, мхм, курска кэтэһэбин, көрсүөхпүт.